Ini kalau terang. Orang-orang NU, umumnya NU ya, itu kan dalil wasilah dengan ayat bahwa wasilah itu boleh. Wabtahu ilaihi wasilah. Itu juga ada benarnya. Tapi ada benar 100% mau ada benarnya. Karena semua kitab-kitab itu menerangkan wasilah itu maknanya amal to'at. Kemudian yang Wahabi, yang anti wasilah, dalilnya lebih seru lagi. Yang mereka mengkafirkan kita. Alasannya, kalau nggak salah itu mengutip surat Zumar gitu. Ya, nanti dilihat ayatnya. Di surat Zumar kan ada ala lillahi dinul khalis walladzina takhudhu min dunihi awliya wa kafir mana buduhum illa liqarribuna ila Allahi zulfa. Niki kula cerita. Betapa bahayanya mengambil zahirul ayat. Orang-orang kafir adalah orang penyembah berhala. Ya, orang-orang kafir adalah orang penyembah berhala. Padahal sebetulnya ala lillahi dinul khalis. Mestinya Allah saja yang punya agama yang khalis, yang murni. Murni itu tidak menerima syirkah, tidak menerima syarik. Bahasa Arab mawon ben apa bingung. Terus walladzina takhudhu min dunihi awliya. Orang-orang yang mengangkat kekasih di luar Allah. Itu klaimnya atau argumentasi klaimnya. Ya tentu klaim ya, bukan argumentasi apa? Klaim. Kalau argumentasi kan ilmiah, ini klaim apa? Kata mereka, mana abuduhum illa liqarribuna ila Allahi zulfa. Ketika ditanya Rasulullah, ketika ditanya sahabat, kenapa kamu menyembah Lata Uzza? Yang kita ini tawassul sama mereka. Kita tidak menyembah mereka illa liqarribuna ila Allahi zulfa, kecuali yang kita sembah ini mendekatkan kita kepada Allah. Ini tawassul. Tawassul fi'lul kuffar. Ini jelas orang kafir yang melakukan tawassul. Kalau gitu kamu melakukan tawassul ya kafir. Dalilnya surat Zumar juga keren tuh. Sing NU dalil surat Maidah gitu mek surat. Jadi tua-tuan ana Maidah terus nang iki 24. Kok tua-tuanan misalnya terus. Iya bener. Maidah itu. Iki 6 ya. Iku jujur 23. Keren di Pak Tikor 6. 23. Keren di juara. Patikur udah 3 nih. 23 tapi meh patikur udah gede. Konsumar niku 33 ben apa? Nggih 33 akhir ben apa? Patikur. Wah itu dari itu wah lagi jos mungkin ngapal aja. 33 loh. 33. Anak sing aswajar atau ngalih. Wah itu madiyah itu potensi mansukhah. Mereka itu ora dubar mengguri itu potensi madiyah. Berarti potensi mansukhah. Wah iki jus nemu aman nih. Kalau aman niku material kan nanti kono. Kita warai deju. Malam gue jalan ngalor itu kan keren loh. Pokoknya ibu-ibu paham, wah pas kan apa? Pokoknya paham juga ibu-ibu. Kan ngonten narai sosolah ya ibu-ibu. Sosolah itu lumayan. Mantas sebab dikomen apa? Niru ngalim berkangelan. Ibu-ibu, no? Repot no. Nah itu kan ngeri. Berapa korban dari sekian umat? Mungkin ribuan korban, mungkin jutaan. Ribuan korban mungkin jutaan dari ayat walladzina takhudhu min dunihi awliya ma na'buduhum illa liqarribuna. Ini kan jelas orang kafir menyembah berhala. Kemudian klaimnya bahwa berhala ini yang mentakribkan, yang mendekatkan kepada Allah. Itu bedanya apa dengan orang-orang aswaja yang mencintai kuburan dari alasan kuburan mendekatkan kepada Allah? Bedanya wong ora ora bedane wong kafir ngono. Goblok kok nanti kok. Seleng kula kanca kula, nek kadang cangkem elek penting. Gus kula mondok bapak kula goblok, kok iso. Agar kula yo dhuwit takok, dhuwit gunane opo? Lho kok goblok. Gunane dhuwit kok takok. Takut agak-agak iki cangkem elek, takon kok bener. Leo Wahabi kok lucu takok kok. Ini kan orang kafir melakukan wasilah liqarribuna ila Allah. Bedanya apa wong Islam sing nyekeli kuburane wali? Ya wong Islam wong kafir kok ora bedane. Kok nganti wong Islam wong kafir kok nganti ora roh. Bedane. Pak wong kok takok, "Bedane mung sebab itu lu." Ya Allah. Ini Allah. Kalau podo kiai ini.
Malah pidato ini laris Pak Dulu. Sembrono. Kok karo bedane misalnya. Santri banget. Paham ya? Sembrono. Aku dhisik kata-kata itu tak anggap kata-kata sing ra sopan. Saiki jog ngalim terus butuh tangkem elek. Kaeling-eling. Lah ya le Pak, wong duwe kok digo. Oh. Duwe gunane akeh. Mulai ke jogeman tak kok Pak, yo duwe buku apa deh? Baca jogeman, kayak di wong lanang. Jogeman kayak tak kaya anak ngono tak kok duwe. Mulai ke ning sebenak wae tak kok. Kenapa kok ae lho kok ora gunane? Wong ayu. Gunane apa ya akeh gunane. Paham ya? Makanya ini saya pesan sekali, saya punya banyak kitab referensi tentang ini di Ihya. Yang paling saya pegang tentu Fathul Bari ya, karena itu kitab Syarhul Hadis. Beliau banyak cerita tragedi, ya tragedi tabiin, sing bener ya konfirmasi ke sahabat, yang enggak bener ya sok bener sendiri. Lucunya mendebat sahabat. Ini kronisnya kan mendebat. Saya cerita ini di Sahih Muslim, nanti saya baca teksnya. Yazid Al-Fakir itu seorang tabi'in alim, tapi ya rontok waras, rontok. Dia termasuk orang muslim, waris, sikok, alim. Dia sama sekelompok orang diskusi Quran. Diskusi Quran. Intinya terus diputuskan dalam diskusi itu teori syafaat itu keliru. Saya ulang lagi, teori syafaat itu ini orang waras semua. Tapi nanti akhirnya ada yang warasnya terus, ada yang setengah, ada yang terus jadi khawarij. Ini betul nyata. Beliau cerita, Saghofani Ra'yul Khawarij. Ini cerita yang di Sahih Muslim. Saghofani Ra'yul Khawarij. Kita ini tertarik sekali. Saghofa itu tertarik yang betul. Mana disebut kot Saghofah apa? Tertarik yang serius itu Saghof. Saghofani Ra'yul Khawarij. Kita ini ditipu oleh Aswajah. Kok ada syafaat itu apa? Qala ta'ala, setiap orang yang di neraka itu mesti yuri itu nak yakhruju minan nar, mesti wa ma'hum bi kharijina minha. Setiap yang ingin keluar dari neraka pasti vonisnya Allah wa ma'hum bi kharijina minha, pasti nyatanya tidak bisa keluar. Terus dia baca sekarang ulama aratu ayakhruju minha, pasti itu dia setiap mau keluar pasti dikembalikan. Dan di acara diskusi itu diputuskan pendapat Khawarij itu benar, enggak ada syafaat, hanya enggak ada orang yang dari neraka keluar. Walhasil si kelompok ini tadi terus, ini cerita Sahih Muslim, nggak mungkin salah karena aswahul kutub ba'da kitabillah itu Bukhari dan Muslim. Ini cerita engkek tapi ini orang-orang tadi. Nah sampai itu apa sih? Wallah, entah jenenge kan. Saya patang atas terus. Saya patang atas tolong pulang dong. Wes kitab orang lo hampir pidato nasi sakuras. Aku ngakaline pirang teks. Ora sarah jare. Sarah JL. Oh, itu ora hubungane blas. Nanti kalau waca tak iki. Jadi nanti saya baca. Akhirnya walhasil kelompok ini setelah memutuskan itu dalam musim haji ketemu Jabir bin Abdillah. Jabir ini sahabat sepuh dan ditakdir umurnya sepuh sekali, bukan sekedar sepuh sekali. Mungkin sahabat tersepuh kabudut itu sinten? Jabir bin Abdillah. Om Jabir menangi Sayyid Bakir. Tidak ngamen. Ada Sayyid Bakir putrane Sayyid Husain. Berarti berapa generasi? Muhammad Bakir niku bin Ali Zainal Abidin. Ali Zainal Abidin bin Husain. Husain niku putrane Sayyidah Fatimah. Padahal Rasulullah itu abai Sayyidah Fatimah. Berarti kan generasi kelima, no? Bos entah luar. Tapi mungkin. Malah nih kalau ini pas Hasan Salim Mbah Mun itu Mbah Mun itu berarti sepuh sangat. Mbah Mun menangi Badrul Rahman. Wong Yai Haji pertama temen kahwian pas bareng Mbah Siddiq Haji. Aku pas pertama udah Mekah bareng Mbah Siddiq Haji. Badrul Rahman dia anak Mbah Siddiq, dia anak ibu, dia anak pulau, dia anak Hasan. Berarti Hasan ini generasi kan lima. Mbah Mun menangis itu Badrul Rahman, nggak menangis Hasan. Mbah Mun menangis Badrul Rahman, terus ini menangis. Mungkin jadi gue cuma mukal sih, goblok ya namanya mukal sih. Orang-orang cenderungannya kok muni mukal. Ketemu Jabir. Nah si Yazid Al-Fakir ini cek waras, makanya saya bilang dia masih waras meskipun tertarik pendapat Khawarij,
Terus ngene meskipun kemarin kita putuskan aja takok nek. Apa? Takok nek. Sama siapa tagnya? Ini yang tag di kitab Qurtubi, bukan yang di Sahih Muslim ini tag. Innakum ya ashab Muhammad. Tasumuna, kamu sahabat Nabi mengklaim. Tasumun, cangkemnya saya lek oleh muni orang kok takulun apa? Tasrumun, za'ama itu mati atul kadhib. Kalau za'ama itu nyongko sing potensinya itu salah. Ya, jadi kalau omongan misalnya toha dawuh itu kulta. Tapi nak omongane melengkar za'am ta. Jadi tapi nak ning pidato dawuh ya. Dawuh. Kau ono bahasa Arab dawuh ha. Qala wa ya qala Rasulullah ora ono kok. Dawuh bareng. Ono kelase nganti Jawa kacau, nyocot ngomong. Nyocot ngomong. Jawa pengendikan dulu. Ngendikan. Hah? Jauh. Nggih. Terakhir Sabtu ya. Sabtu. Nah, si Jabir itu ada orang banyak. Terus Jabir karena sepuh ya dan sahabat, ngerti wong bidol-bidol ya tenang mau. Beliau masih enggak emosi, masih tanya, apa kamu baca Quran? Ya baca. Tapi ini meletes, saya baca min awali hatta akhir. Dan semuanya kalau orang masuk neraka itu pasti enggak akan keluar ya tadi. Yuri itu nak iya terus minha mesti wa mahum. Setiap yang kadung di neraka kalau ingin keluar pasti tidak bisa. Jabir masih santai. Tidak dalili jenenge dene. Kemudian menangi turun ning Quran dari bayi-bayi. Saya beliau masih tanya, masih santai. Apa kamu baca Quran? Ya saya baca. Kamu tahu tentang maqam syafa'ah? Ya baca. Terus Jabir mulai baca asa ayat asa karuka maqam mahmud. Terus zaka maqam syafa'ah. Nabi itu punya hak sekian orang yang disyafaati Nabi. Yang sudah ahli neraka tapi bisa yang sudah di neraka tapi bukan ahli neraka, saya salah. Yang sudah di neraka tapi tidak ahli neraka. Terus Jabir cerita, dulu kita juga mengingkari itu, tapi kata Nabi, masa Nabi ada orang yang di neraka keluar lagi. Nabi ngendikan relax. Yang diterangkan Quran ahli neraka dan tidak keluar lagi itu amma ahlun nar alladzina hum ahluha. Jadi Nabi itu ngendikan betul. Amma ahlun nar alladzina hum ahluha. Adapun penduduk neraka yang memang dia berhabitat neraka, maka itu tidak akan keluar lagi dari neraka. Tapi ini walakin kata Nabi, ini hanya orang-orang mukmin yang asobatum khotiah, mereka punya kesalahan, kemudian dicuci di neraka, tapi alamatnya enggak. Dan neraka, mereka tidak berKTP neraka, alamatnya juga ada. Dan neraka. Makanya ini penting, ada al-ladin. Makanya kita ini ahli neraka apa enggak? Kayaknya enggak, kita enggak berpenduduk neraka. Lah babak kita ahli surga Nabi Adam. Kita jelas cara alamat kita ini surga. Makanya ini kan contoh betapa ini tadi saya ulang lagi. Resikonya mendalil ayat. Ini resikonya mendalil. Kena nuruti dalil ayat, ya wa mahum bi kharijina minha. Kullama aratu ayat mesti itu. Artinya enggak ada cerita orang masuk neraka kok bisa keluar. Akhirnya si Yazid Al-Fakir tadi masih waras terus dia bilang gini sama teman-teman, ayo ngelereni keputusan kita kemarin yang kita tertarik pendapat. Jadi pendapat Khawarij itu bahkan orang Aswa aja pernah qad saghofani ra'yul Khawarij itu kan soal kita benar-benar tertarik pendapat. Karena sisi-sisi Quran. Jadi cara takoi cidel tikus piye halal mun Quran ra ono. Berarti kowe dia kene Quran ra ono yo. Halal. Oke, terus. Tenang nih, adu-adu. Mata itu tukang adu-adu. Nah ini kalau tertarik, pokoknya ngaji. Coba pidato apa aja. Pidato itu teko pengajian swarga. Seneng Pak Toha, swarga. Gedeng Pak Toha ya swarga. Oh, seneng Pak Toha swarga, gedeng neraka, aku mlebu neraka. Padha swarga. Kalau wajah tadi persisnya, tenggine kitab pulau ini derek bab. Karena Muslim sebenarnya nggak punya bab ini.
Nah, ning kitab kula diikutkan babu isbati syafa'ah wa ikhrajil muwahhidin minan nar wa ikhrajil muwahhidin. Dan kitab kula halaman 95, tapi nek kitab jenengan mungkin benten karena cetakan sakniki kula gak ada sahih Muslim rong jilid, cetakan saiki ono sing 5 ono sing 4. Enggak. Pokoke derek bab niku ikhrajil muwahhidin apa? Ya, kula waca. Niki zaman tabi'in. Haddatsana Hajjaj bin Sa'ir, haddatsana Al-Fadl bin Dukair, haddatsana Abu Asim bin Muhammad bin Abi Ayyub. Qol haddatsani Yazid Al-Faqir. Niki yang mulai tabi'in apa? Tabi'in. Saya baca ini 2 kali, yang satu di kitab Qurtubi, tafsir Qurtubi, yang satu di Sahih Muslim. Tapi yang di Qurtubi enggak apa ya? Karena dia kitab tafsir kan enggak valid ya. Validnya yang di Sahih Muslim. Makanya saya cek lagi. Kalau tafsir kan sering enggak valid, memang kelemahannya tafsir itu sering enggak valid. Makanya sering digejlok. Kata Ahmad bin Hanbal ada 3 ilmu yang enggak valid. Masuk nomor 3 ilmu tafsir. Ilmu tafsir itu kan karena kadang memasukkan Israiliyat macam-macam sehingga jarang ulama meyakini tafsir itu kan pilihan, kan? Coba ya menduga kersane Allah itu kan tidak gampang kalau enggak ada hadis sahihnya, apa? Wong duga karepe tohe kan elan, men iki duga kersane Allah. Oh itu kan aneh. Misalnya baru ngajian dia merenggut, itu kurang sangu, apa risau masyarakat kan enggak terduga. Apa sangu ini cukup cuma sing teko rakeh kecil. Itu kan jangan nebak. Kan tidak gampang, apalagi nebak kersane. Aneh. Kaya sampai ngaji, krono golek ilmu kok dari masalah kan jangan. Gara di golek ilmu, tak takokno kemis-kemis ra ngaji wis lunga tuh. Berarti kan butuhe lunga. Ora kok ngaji. Buktine di luar ngaji yo. Lunga. Iku bukti nak ngindar tok. Nyatane ra acara ngaji lah yo. Lunga. Tapi suudon sangat. Yo haddatsani Yazid Al-Faqir qala. Niku lho wonten ing teng Sahih Muslim. Kuntu qad syaqafani ra'yun min ra'yil khawarij. Fakhoratnya fi asobatin gawi adatin yuridu an-nahujja summa nakhruja ala nas qala famararna alal madinah faidan Jabir bin Abdillah yuhadditsul qauma jalisun ila sariyatin an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ketika di Madinah ya kasih sahabat itu serane senden niku sokok selama dirian sahabat itu ora kaya kuwe iki pertuntungan gitu. Ini sering senden niku sokok santai. Lan kula untuk keramatnya saka Medina. Kula riyen niku anggere sinau Bukhari selain saka. Kula ngomong ngene saka. Wong kaji ku jarang ngaji mek sinau selain. Kula tak dongano iso sering rene. Mergo sing kandhane ora agak. Jadi riyen yo ora koyo kuwe wiridan pernah boleh riyen sahabat ki santai datang masjid ya biasa saja. Eling-eling nek mati apa. Ora kok terus ngomong iki kok gede-gede mboten. Mesti mboten mesti seperti itu. Ya santai. Jadi iso dilasariatin ya santai santai. Nabi Ibrahim parah mana? Beliau kalau di Baitul Ma'mur seneng aja. Seneng. Mengenai jari Imam Nawawi ngungkuri Ka'bah itu oleh mereka Ibrahim seneng aja selender Ka'bah. Berarti ngungkuri Ka'bah. Tapi kira Nabi Ibrahim kok anut. Wes selender Ka'bah sadu ibu ini. Usah iki wonge akeh bisa. Ya tapi kowe kok engkar sing ngungkuri Ka'bah ya goblok. Nabi Ibrahim yo slenden. Slenden berarti ngungkuri Ka'bah. Ana yo ngaji, tapi yo sing waras. Nah, kula untuke ngomong ngono ae. Kowe kan ngomong ilmu mawon aku. Terus ya. Faidan dua qadza karol jahannamiyin, orang-orang yang mantan penduduk neraka atau mantan masuk neraka. Qala fakultulah ini lucu. Jadi fakultulah ini tabiin melete tadi. Ya sahiba Rasulillah. Ma hadzal ladzi yuhadditsu. Wa huwa yaqul innaka man tudkhilin nar faqad akhzaita. Siapa saja yang kau masukkan neraka pasti engkau hinakan ya Allah. Wa kullama aratu ayakhrujuha mesti itu. Iya. Fama hadzal ladzi taqulu. Jadi tapi kata Allah orang masuk neraka itu pasti tidak bisa keluar. Terus sampean ngomong apa cerita wong mlebu neraka ditokno meneh. Maksudnya aku piye? Sahabat itu diomongi. Kayak aku nek diomongi bayi-bayi ini kan. Wong sak aku ora trimo lho cara. Kowe jalan nang jeblok kok. Nek sahabat itu diomongi. Tapi dadi wong mlete ku nane kuno
Yo mlete ngono Mas. Untuk aku tulungan ngaji aku guys. Ayo kebenaran Quran ke hati takon ibu-ibu. Nggih Bu, nggih. Ilmu dicek wong. Ilmu dikonfirmasi mek padha wong alim. Ilmu dikonfirmasi ibu-ibu. Nggih Bu, nggih. Ora oleh ilmu kudu disetujui ahlul halil balak. Sembrono ilmu gitu. Sakit kalau ilmu nangis. Ya Allah. Oh ilmu diminta persetujuan ibu-ibu. Ambek dulang anak ana sing nurak. Ana sing nurak napa? Wis rapati krungu ya nggih, Mbah. Kau oleh takon aku tuh takon ibu. Ada aku sungkan takon Gus Abi. Gus hadis ini sahih betul. Kok itu takon. Tapi ya apa terus nah. Rame-rame. Mulai tenan tapi ya sahibah Rasul ya ma hadzal ladzi tuhaddisun. Wallahu yaqul innaka man tudkhilin nar faqad. Itu kan ngeri, membenturkan apa yang diceritakan Jabir dengan dawe Allah Subhanahu wa taala. Iki kula jadi begini sokan. Fama hadal niki kula wacana halaman ngen kula nu bener sampean. Sing ngisi kitabe sing wis kitabe Dakok Kerdus ben iku. Ya Allah sawangan. Nah kula teng apal mesti. Rasa boten lha kowe bung tes apa nggih apal. Nek ngetes aku padha ora usah kitabe lah. Iku waktu kali wong apal Quran ngetes kanggo Quran. Lho ya ora ade. Nak nantang itu imbang. Nantang kok. Oh cak kok saenake dhewe. Bisa ono wong kira patuhe sane pidato ora ngene. Ojo ngandel. Lha ki ngalih dhewe aku tantang. Ora padha wae. Terus niki, pakola mengko dawuh sapa Jabir, ataqra'ul Qur'an, masih santai, ataqra'ul Qur'an. Ini yang cerita di Muslim. Qultu na'am. Qal fal sami'ta bi maqam Muhammad, yakni alladzi ba'athahu wa fihi, qultu na'am. Masih waras. Yazid masih. Qultu qala fa innahu maqam Muhammadin sallallahu alaihi wasallam al-mahmud alladzi yukhriju wa bihi may yakhruj. Qala sumana ata wa asirat wa mamarin nasi alaihi qol. Terus akhirnya Jabir ditakoki syafaat gak tertarik. Wis bareng cerita terus dia cerita, wah sebenarnya wong liwat siratal mustaqim ngene. Terus Yazid sing lete mau sing gugat sahabat, wa khafu alla akuna ahfadul halik. Saku wedi waktu itu didik apal piye. Akhirnya tadi ya mlete kok sebelum wedi. Kenapa? Ora apal. Qala wa ra'anahu qad za'ama. Nek muni za'ama ora qala. Annaqaman yakhrujuna minan nar ba'da ayyakunu fiha. Qala ya'ni fayukhrujun. Nah, satu terus walhasil terus kata Yazid, Faroja, nah ini cerita kelompok. Tadi kan bilang kultu, sekarang diulang pakai al-mutakalim wa ma'ruf ghairu. Faroja'na kulna. Jadi dia kan karena tadi berkelompok. Faroja'na kulna. Waihakum atarona syaikha yakdibu ala Rasulillah. Faroja'na. Jadi jari mosok rasa penting-pentingan, rasa akal-akalan mosok saya Jabir kan mau sepuh yakdibu ala Rasulillah. Faroja'na. Monggo balik kita. Wawah ma kharaja minna ghairu rajulin wahid. Tapi tetap ono kelompokku sing tetap berpendapat kaya Khawarij. Artinya orang kalau kadung masuk neraka ya tetap enggak bisa keluar. Artinya gini, ini pengalaman bagi kita. Ini pengalaman bagi kita. Betapa dzahirul ayat ini bahkan sak Jabir sahabat dibantah mbek dzahirul. Sekarang betapa bahayanya kita kalau ada majelis atau apa saja kajian terjemah kemudian mengadili sekian juta umat. Coba yang dikafirkan orang Wahabi berapa coba? Hanya karena mereka berpegangan perilaku tawasul adalah perilakunya orang kafir. Terus mereka mendalil di awal Zumar ya. Walladzina takhudhu min dunihi awliya. Mergo wong kafir ngendikan ngomong mana na'buduhum illa yuqarribuna ila Allahi zulfa. Terus ini jelas at-tawassul fi'lul kuffar. Faman fa'ala tawassul fa huwa kafir. Wah kan terus ngene.
Lah iki wong kafir sing ditawasul iku lata uzala tak uzala apa kan waktu. Saiki wong Islam tawasul Rasulullah ahabbun nasi ilallah. Ahabbul khalqi ilallah. Lagi sing ditawasul beda. Iki wong kafir tawasul mbek berhala. Iki wong Islam tawasul mbek kekasih Allah. Rasulullah adalah orang yang disuruh Allah jadi pintunya. Yaitu lewat syariat-syariat. Sementara Allah gawe wong kafir sak berhalane wis musuhe. Wong roh kafir nak berhala musuhe Allah. Wong tandingane Allah. Dinggo tawasul wong tandingane kok dinggo. Saiki Rasulullah kekasih Allah dinggo. Terus hukume digawe. Waduh, ini hukum pokok nganti. Maksudnya iki cerita hukum pokok nganti. Itu model lho. Mulane penting ya kados ngaji usul fikih. Makanya saya itu termasuk syukur kalau termasuk orang yang dipercaya bahasa hal ngaji usul fikih. Jadi kemarin saya juga dikaji, memang yang ngajar kitabnya bahasa dikaji saya sampai sekarang. 4 hari yang lalu saya baru ngajar. Karena usul fikih itu penting. Jadi misalnya kan ada ilmunya. Kalau ada satu kejadian itu lihat dulu ada jamek apa ada farid. Kalau ada jamek nanti ya masuknya kias. Kalau ada farid ya agak masuk kias. Karena untuk menjadi kias itu harus ada jamek bainal makis wal makis alaih. Kalau ada farid berarti gagal jadi apa? Kias. Sekarang yang dipakai tawasul orang kafir itu apa? Lata uzza. Itu apa coba? Berhala yang dituhankan. Itu musuh Allah apa kekasih Allah? Musuh. Sekarang yang dipakai tawasul orang Islam itu siapa? Rasulullah Muhammad. Sadede itu hal Allah. Tetap kiai. Wali lah paling. Jadi kalau cuma sering pidato, ono desa khusus desain, senganti darah ini kewali. Iya di briefing. Kono ya bebot tangan ini rapi pokoknya bergaya wali. Jadi orang kabeh moto duit tenang. Pak Tuhan bayar gelem ora desain sitok ya. Terus kowe wasiat yo makomno ning kono. Iku insyaallah ke depan prospek. Yo boleh pedalaman sing ora ono. Naruhan ram lebu. Sing daerah-daerah ana kiai ini terus golek nang ndi lah sing. Sing ngono kiai ini lah tak ngisor mado. Sekarang perbandingannya orang Islam itu mukmin. Khas orang mukmin adalah la ilaha illallah. Semua terserah Allah, la ilaha illallah. Jadi enggak pernah orang mukmin terlintas menuhankan selain Allah. Meskipun tawasul mbek Nabi pun enggak terlintas kalau menuhankan Nabi. Bon. Terus kemudian, nggih kula wacana kitab Sayyid Muhammad. Ini ki ngaji sampai ngaji ilmu. Kemudian yang ditawasul itu babun min abwabillah. Orang tahu semua. Kita tahu syariat itu lewat penjelasan Rasulullah. Dan orang Islam semuanya yakin kalau Rasulullah itu ahabbul khalqi ilallah. Orang paling dicintai. Kemudian kita tawasul dengan ahabbul khalqi ilallah. Masalahnya apa coba? Terus kok dikiasno dipadakno wong kafir sing tawasul apa? Berhala sing musuhe. Kuat juga. Cara usul fikih, ora usul fikih, cara goblok-goblokan nek kacau. Paham ya? Iku tunggali ngene, kowe takok manane Jalalain mbek Toha. Ora takok Gus alasan padha-padha nggo kitab tafsir Jalalain. Padha beda. Mu alasane kiase jamake padha-padha nggo Jalalain. Yo beda tetep. Padane padha-padha mondok. Yo beda. Lama pada numbal. Beda tak ora. Tapi beda niku ora usah usul. Agar wong ya roh. Beda. Supaya kan gue contoh ora asline kan. Oh beda. Kalau waktu ini kita bisa Muhammad yang paling terkenal. Mafahim ya cipu nabo. Antur sokan ini kalau waktu. Nah ini biar jelas ya bahwa saya ngaji anak saya sadar. Justru saya pakai marosnya itu sopan. Saya tahu saya ini masih muda untuk dunia kiai dan saya punya tradisi akademik sehingga saya baca apa referensi supaya ada tradisi pakai apa referensi. Sing rasa referensi cukup mubalek mana ulama itu. Kena pidato tak didono referensimu. Agar muni. Salah bingung. Ayo ben ana bedane apa? Kalau wajah ya, nah teng kitab pulau halaman 124 ya, teng kitab saya mafahim ya jitu nama, antus sohah, jadi faham yang harus diluruskan. Jadi Sayyid Muhammad judulnya itu ekstrim, mafahim ya jitu antus sohah, faham yang harus diluruskan. Jadi kan arah kaya kitab ini perlu diluruskan.
Kalau waca ya. Al muttafaq alaih minat tawassul. Lam yaktalif ahadun minal muslimin fi masyru'iyyati tawassul ila Allah subhanahu wa ta'ala bil a'mal as-shalihah. Tentu yang mujma' alaih atau yang muttafaq alaih itu tawassul bil a'mal as-shalihah. Badalil ala hadza haditsus salasa alladziina in sabaqa alaihimul ghar. Fatawassala hadimillah wa bikirihi liwalidayhi wa tawassala sani bibtida'i anil bibti'adihi anil fahisyah wa tawassala salis bi amanati. Itu masyhur kan hadis tentang 3 orang yang terperangkap dalam apa? Gua. Yang satu tawassul ya Allah, saya ini baik sekali sama orang tua saya. Berarti tawassul dengan amal. Yang kedua, saya ini pernah sekali mencintai seorang perempuan ketika saya berkesempatan zina. Malah enggak jadi. Kira sido mari jadi wali. Syaratnya rasido. Terus yang ketiga, saya ini punya buruh. Masyhur itu di hadis sahih. Saya ini punya buruh, misalnya cara Indonesia itu tak opai sapi. Bareng wae nampa opah malah buruh kalau hilang 10 tahun. Sapi tak rumah nganti di anak putu, tak kena tak anak. Putu nih. Ya lu mau tenang. 10 tahun sudah anak putu yang kira. Padahal sapi begane selingkuh kan. Kuwi ku dikene kabeh tak. Sampai sing dikai iku kowe ngenyek aku ta wong aku mau sitok kok dadi akeh piye anak iki. Wis pek kabeh. Lho ngono kok ora matur nuwun blas ora ngekeki aku. Dewa gamal. Tapi aku ikhlas nilai. Wong kok apik. Walhasil terus si gua tadi terus terbuka. Berarti tawassulnya adalah bil amal. Tentu itu mujmal. Nah, terus di Sayyid Muhammad beliau ngendikan ada subjudul mahallul khilaf, napa? Mahallul khilaf. Wa mahallul khilaf fi mas'alati tawassul huwa at-tawassul bi ghairi amalin mutawassil. Katawassul bil dawat wal ashkhas. Kritiknya Wahabi pada kita kan, kita ini tawassul dengan sesuatu yang enggak amal kita. Misalnya Wali Songo itu kan karwan soleh, heroik. Tapi kan amal-amalnya sendiri. Yang namanya tawassul pakai amalnya yang tawassul, amalul mutawassil, napa? Kalau bahasa ini bahasa Arab mau dia. Yang namanya tawassul itu ya kita ngandalkan amal kita sendiri atau amalnya mutawassil. Bukan amalnya orang lain. Misalnya kamu tawassul dengan Sabtu Qadir Jalani. Wong kok ngandalo amale wong liya. Itu kritiknya. Paham ya? Tawassul yang ngandalo awakmu. Misalnya kata, "Ya Allah, kula betul jalalan ngalor itu." Muni ku heroik kudanan banget. Ngomong kok didel. Saune unimu lah. Wis ngoten kula kesel makna iku. Kadang makane panjang ora ono gone. Kok ngomongno wae. Wae saune unimu. Ya ngono ngaji desekan lho, ora ono atine ngomong to. Nah itu jenenge tawassul. Nah mendalam amale iki dari pengiran Espresso. Motif lain. Ya dari apa masa? Ngaji santai ya, jadi ben kulino ngaji pakai apa? Referensi. Rasa referensi itu apa? Enaknya tuh harto orang balik yo. Orang oleh ngenyek wong sira hadir kok. Jenenge ngrasani kudu dosa. Nah ning ngarepe wong ora ngrasani. Jadi halal loh. Halal. Jadi hari itu tak usir. Misalnya kalau gak berdoa kok dosa, ini manggon yang kene rantok lidaku luwe. Tak terang nona. Ya makanya kita ngaji usul fikih dulu ya. Ada kias itu sarannya ada jamek. Kalau ada farik tidak jadi apa? Tidak jadi kias. Ya, karena gagal jadi kias. Kalau ada farik apa pembeda kayak tadi. Orang kafir sudah kafir, tawassulnya sama musuhnya Allah. Allah itu la syarikalah, enggak mau. Allah itu ada sekarang berharap ini kan tandingannya Allah. Kamu tandingannya kok malah sebut-sebut. Iku aku itu gak ada tawassul. Pak Sefo Yusuf kula gak ada karep. Muni iku mun dawuh Bu Khofiyah jenengan kudu nurut. Wong musuh politiknya malah bodoh tawassul. Kira-kira contohnya koyo ngono. Satu Mas. Yo, Pak Sefo kula digarap ngeten-ngeten. Muni iku sing dawuh mun Bu Khofiyah. Kita jenengan kudu yo aneh. Misalnya kan lucu tawassul malah nyebut musuh. Rivale, musuh kok kata. Misalnya contoh apa? Kowe kan gak mungkin lagi mbok nalar ngono wis ra mungkin. Saiki Allah itu zat sing la syarikalah. Kowe tawassul mbek Lata Uzza sing karuan musuhe Allah.
Saiki ana wong tawasul bi Rasulillah. Kekasih Allah mbok sebut ning ngersane Allah. Kira-kira mandi kan. Iku waktu gale ke tawasul ning Bukhari, kamu mau dawuh Gusti Allah Wahid kan ana masuk akal. Enggak iki contoh, kowe ora dicontohno ora paham. Kan ana masuk akal nyebut orang sing sinkron. Nggih. Sak frekuensi. Paham ya? Pak kowe tak asal ning aku ni wong dawuh Pak Toha. Kok ora ono mikire. Mikir aku. Dia ketok kok. Nanti terkenal pidato nek ora wong sak ngisore ra trimo. Dana aku. Kesafi Pak Gus, pidato ni Tuhan ngisore. Pun nggih kula terus. Wa makhalul khilaf fi mas'alati tawassul huwa at-tawassul bi ghairi amalil mutawassil. Nggih, tawassul dengan amalnya di luar mutawassil. Katawassul bidzawat wal asfar. Bi ayaqula Allahumma inni atawassalu ilaika bi nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Au atawassalu ilaika bi Abi Bakrin Siddiq, au bi Umar bin Khattab, au bi Utsman, au bi Ali. Fa hadza wal mamnu inda ba'dihi. Kata Sayyid Muhammad, yang menjadi masalah adalah si yang tawasul mutawasil. Mutawasil ini mengandalkan orang lain. Padahal harusnya tawasul ya amalnya sendiri. Paham ya? Yeah. Makanya itu masalah menurut sebagian mereka. Ya pasti Wahabi lah kalau dalam konteks modern mungkin sekarang juga. Yang lain itu turunannya. Tapi tentu kita akan nyari yang global, no? Yang global. Oke, itu kata Sayyid Muhammad menceritakan cara pandang mereka, Itu masalah. Yang soleh Abdul Qadir kok kamu pakai andalan Abdul Qadir, yang soleh itu Sayyidina Umar kok kamu pakai andalan Sayyidina Umar. Mungkin kalau di dunia habaib yang soleh itu Fakih Muqaddam kok kamu pakai andalan Fakih Muqaddam. Kamu sendiri tidak sekali Fakih Muqaddam. Yang soleh Abdul Haddad kok kamu pakai andalan Abdul Haddad. Dewe nggak kayak Sayyid Abdul. Banyak nama-nama terkenal, Abdurrahman Al-Jufri, Abdurrahman Segaf. Nah tawasul nganggo ngamale dhewe kok nganggo soleh wong. Iya. Kata Sayyid Muhammad gini kritiknya Sayyid Muhammad. Itu orang yang tawasul seperti ini itu ya punya amal dan itu amalnya sendiri. Saya ulang lagi ya. Orang yang tawasul dengan Rasulullah itu ya amalnya sendiri. Orang yang tawasul dengan Fakih Muqaddam ya amalnya sendiri. Karena apa? Dia mencintai orang yang dicintai Allah. Sekarang mencintai orang yang dicintai Allah itu amal soleh apa enggak? Karena kamu se-ACC, semanhat dengan sing dikersakno Allah. Saiki termasuk amal ndak hubbuh wa Rasulullah, jawab saja. Terus ketika orang tawasul dengan Nabi Muhammad berarti dia mahabbah ke Nabi Muhammad. Lu mahabbah ini amalnya si mutawasil apa enggak? Iya. Amalnya mutawasil. Makanya kritik sama wong kok gobloke ngono cerita. Paham ya? Nggih. Paham tenan to? Nggih. Tenan to ora iki. Paham ya? Wis nduk akeh ya. Ini gua cara mulai serantek. Sakjam. Wis sakjam. Keterusan tenan wae aku. Ini ke royalti. Ora 10%. Lama ilmune kabeh. Tapi aku ikhlas ya, tenang ya. Ya tetap juga aku dah. Mau harus kirim balik ke ulama agar rezeki apa? Wah aneh. Allah balik. Itu kalau di kitab Bukhari. Di kitab Bukhari itu ada bab begini. Mungkin beliau yang gojlok. Imam Bukhari kan memang terkenal bikin judul yang simpel. Babun al-imanu amalu. Terus beliau cerita la yu'akhidukum wa billahi fi aymanikum walaki yu'akhidukum bima kasabat qulubukum. Sekarang bahasa Arabnya kasabah itu kasbun, maknanya pekerjaan. Ternyata kasbun itu pernah diisnadkan Allah di hati atau ke hati. Walaki yu'akhidukum bima kasabat qulubukum. Allah itu mengambil tindakan pada sesuatu yang dilakukan hati kamu. Berarti ada nisbatul kasbi ilal qalbi. Ya tak rongan, awas kan ora paham. Kalau ada nisbatul amal ilal qalbi, ya saya ulang lagi ya.
Allah itu tidak masalah kamu salah ucap dalam sumpah. Ya salah ucap dalam sumpah. Yang penting hati kamu. Berarti kan kolbun itu juga disifati kasbun. Kolbun itu disifati kasbun. Orang itu amal kalau terkait fisik kayak kue sholat sudah kok. Misalnya kue neng hatimu ono gedeng habaib, ya dosa. Piye-piye ku duriah nabi. Kue neng hatimu ono gedeng ulama, ya dosa. Ulama piye-piye di sisi warasatul anbiya. Kue gedeng toha, ya dosa. Piye-piye gawa syiare Islam. Meskipun seneng banget ya dosa. Piye-piye kadang yo oleh nafsiri ora apa. Nah, ora usah perilaku, ora usah nganti misoi, ora usah nganti misale kowe gedeng ora kudu nganti cukup di hati pun wis ana hisab. Mergo ati yo dihisab. Itu disebut walaki akhirukum bima kasabat. Nah, sekarang orang seneng ke nabi meskipun kelakuannya ora niru nabi. Ini kan cerita-cerita orang-orang sing kelakuannya ora bener kan. Wong seneng nabi kan gak mesti perilakunya kayak nabi. Yo atus ora mungkin. Ora mungkin. Nah, saraku nabi dhisik nang ngaji yo setara. Saiki ngajine mubalek podio kanggo. Saraku nabi ngaji atau di MC-ne Abu Hurairah. Ono ning hadis Abu Hurairah pidato mau itu hasanah dene. Ono. Sambutan dening Ibnu Umar. Tapi piye-piye dari sisi nerangno Islam itu ya sunnah Rasul. Tapi dengan model ngono iku ya ono sunah ya ono orane. Ya rumakno. Berarti senenge wong ning Kanjeng Nabi ku yo amal ngono. Kula baleni malih. Berarti senenge wong ning Kanjeng Nabi amal. Iku amale sapa? Yo amale sing seneng. Napa amale sing seneng. Kula baleni malih. Senenge wong ning Syekh Abdul Qadir ning Syekh Ustaz Fakih Muqaddam yo amale dekne wong seneng. Senenge wong saiki misale ning Syekh Muhammad Habib Zain yo seneng. Senenge wong ning Mbah Mun ning Habib Lutfi yo ngamale dekne wong seneng. Paham ya? Mergo seneng ku yo ngamal, mergo fi'lul qalbi. Tok Allah ngendikan bima kasabat qulubukum atimu yo dikasih. Paham? Artinya kalau orang Wahabi mengatakan syaratnya ngamal tawasul kudu ngamale wong sing mutawassil. Paham ya? Lha iku ayo amale mutawassil, seneng amale sapa ora amale mutawassil ngono maksudnya. Paham ya? Tenan ora? Ben iki kok paham to ora? Wong iki jago tok ora paham. Wingi ning bab sial ape mlayu. Ora oleh ning sing oleh mlayu sing ora mboten gagok mlayu. Ora oleh duwani kok. Wani yo ya. Wani mati urip lara. Urip lara. Ya kula waca tak kiri. Niki dawuh Sayyid Muhammad mengomentari tadi. Kalau mereka mensyaratkan ya, saya ulang lagi. Kalau mereka mensyaratkan sahnya tawasul itu harus dengan amalul mutawassil. Saya ulang lagi ya. Kalau mereka mensyaratkan tawasul harus amalul mutawassil. Terus kata Sayyid Muhammad, lah orang tawasul sama Nabi itu kan bukti mahabbah ke Nabi. Sekarang mahabbatun Nabi itu amal baik apa buruk? Baik. Amal baik, malah berdoain. Lah ini kok soal apaan? Ini kata Sayyid Muhammad tak waca Arabe. Bukan Arab itu aku yakin sampean rapati paham. Diterang. Ora suudon, kenyataan. Suudon lah jajal ya, bawa kitab ini. Nak ramen delok kamus. Mulai malah meribet golek. Ngotos cocokan. Karena golek kamus ana tamu ndang pidato tinggal kamu sih. Oh, iki ra ngasih lo dhuwit iki. Kayak pas sinau ana wong ngundang pidato. Mbok lereni sinaune apa sing ngundang mbok lereni? Lereni sinau. Lereni sinau. Iku jenenge wong pinter. Endi sing ngresiki iku sing wa nahnu nara annal khilafah sakliyun wa laysa bi jauhariyyin li anna tawassula bidzat yarji'u fil haqiqat ila tawassulil insani bi amali wa huwa al muttafaqu ala jawazi walau nazaral mani al muta'annitu fil mas'alah bi ainil basira lan jalalul amru wan halal iskal wa zalatil fitnah allati waqa'a bi sababan waqa'a fa hakama alal muslimi bisyirki wa dolal. Jadi Sayyid Muhammad sampai duka karena kenapa beliau susah-susah nerangkan tawasul karena apa?
Gara-gara mereka salah paham tentang tawasul, akhirnya hakama 'alal muslimin bisyirki wa dhalal. Sampai orang lain dihukumi syirik dan sesat. Makanya ini penting ya, seorang ulama harus tegas. Apapun sopannya Sayyid Muhammad, tapi kalau bela-belain umat Islam di kafir-kafir kan beliau tegas sekali. Cuma tegasnya wong alim yang nerangno ilmiah. Surah teko pengajianku berarti ra seneng Nabi. Ya acara maulid kok ora nganti ra teko, berarti ra seneng Nabi. Wong ngeloni anake ning omah iku ajarane Kanjeng. Wong rumat mboke sing tuwek ra teko pengajian iku ajarane. Bro. Beneran opo ora ora. Sama tak ceritani ya iki berkudu roh. Nabi nate ngaji teng teras masjid. Ya ngaji tenan. Kanjeng Nabi lho ora mubalek. Kanjeng Nabi. Ngaji teng teras masjid. Terus ora canom gagal liwat. Nggo pacul tenang ora Nabi diliwati. Tetep moro sawah. Kudu roh tenan karo. Wajib roh berdoa ini. Terus sahabat-sahabat komen, "Ih wong ra bener. Wong ana Nabi ngaji kok ditinggal mergawe." Nabi lho ora. Nabi ya. Mesti bener ya. Ya mulane mesti bener ya ora boleh apa-apa. Apa dawuh Nabi? Kowe aja ngomentari wong iku elek. Iku iso wae kerja golekno nafkah keluarga. Ya kerja golek iso wae dhe anak cilik, dhe iku lemah. Iku ya sunah. Intine Nabi nyuruh mereka iku aja komentari elek. Golek halal iku ya sunah. Api-api umatku yo sing kerja, ora sing ngaji nganggo. Dadi ora malah ngancam-ngancam surah teko. Lha ora seneng Nabi, ora seneng kowe, ora. Mane tenang mau dadi gawe tenang ya. Misale sira teko ngaji yo dong rumah tanah. Itu sunahe. Mungkin ngenteni bojone bagi bagian nafkah yo sunahe. Ya, sing ora sunah Nabi delok sinetron iku ora. Nah, tapi iso wae delok sinetron pas sinetron religius. Iso wae luwih kualitasnya luwih apik dibanding. Apa meneh lakone sapa sing dadi iku sing Yusuf Asegaf sing ganteng iku. Habib Alwi Segaf. Itu malah berarti delok putune. Malah luwih keren timbang. Sinetron terus apa? Alwi kok asal. Mana kula sering delok mulane kula roh. Cucunya Nabi, Pak ya. Iya, Alwi Segaf. Iya, Alwi. Oh, niku macane Quran pasah tenan. Kula jadi kalah itu. Jadi mulane ora usah anti ya, teko ge sae sira teko. Sira sae sira nyaloni. Terang api iblis. Undang-undang tenan yo. Makanya Sayyid Muhammad marah besar ya. Beliau marah besar karena waqa'a faha kama alal muslimin bisil iwat. Ini mari beliau juga kan ada tahkim bil kufri. Ya saya ulang lagi karena Sayyid Muhammad sampai duka karena apa? Menghukumi orang lain kafir. Ya makanya beliau ngendikan walau nazarul mani al muta'annid fil mas'alati bi'il basirah lanjala. Lanjala itu jelas banget lagu al amru wan halal iskal. Wa zalatil fitnah allati waqa'a bi sababiha man waqa'a. Fa hakama 'alal muslimin bisyirki nawa. Jadi saya ulang lagi ya. Tawasul yang disepakati adalah tawasul dengan amalnya mutawassil. Terus orang Wahabi anti. Karena yang soleh itu Nabi Muhammad, yang soleh si Abdul Qadir, yang soleh itu Ustaz pakai muqaddam. Tawasul tuh nganggo soleh wong liya, tawasul nganggo amale. Kata Sayyid Muhammad, saiki wong seneng Nabi, seneng habaib, seneng ulama itu kan yo amal wong mahabbah. Wong Allah dawuh wala yu'akhidukum bima kasabat qulubukum berarti ana kasbul qalbi. Lah kasbul qalbi iku kerjane ati ya mahabbah utawa ora mahabbah. Saiki wong tawasul mbek Nabi berarti mahabbah ning. Lha iku amale sapa? Amale sing tawasul. Berarti dekne wis bener mergo tawasul mbek amale. Paham ya? Wa sa'ubayyinu kaifa annal mutawassila bi ghairihi huwa fil haqiqat ya mutawassilun bi amalihi al mansubi ilaihi walladhi huwa min kasbi fa aqulu i'lam anna man tawassala bi syakhsin ma dengan siapapun fa huwa li annahu yuhibbu
Orang tawasul dengan Nabi, dengan Syekh Abdul Qadir, dengan Wali Songo itu karena berarti orang itu mencintai yang ditawasuli. Idh ya'taqidu sholahahu wa wilayatahu wa fadlahu tahsinan lidzonihi. Auli annahu ya'taqidu anna hadza syakhsa muhibbun lillah mujahidu fi sabilillah. Auli annahu ya'taqidu anna wa yuhibbu. Auli tika di hadil umur kuliah fi syakhsi al-mutawassil. Wa idza tadabbartal amra wajadta anna hadzal mahabbah wa dzalikal i'tiqad min amalil mutawassil. Paham ya? Nggih. Pemenang tak akeh urun bareng. Lah jare Wali Songo ora urun kan? Nggih, urun. Direwangi bayari kiai toha. Kon mimpin apa? Sing ora urun nak kiai tok. Lah piye? Entuk piye? Koroh berarti. Lowean. Malah ini penting ya, ngaji itu penting. Biar sampean tahu duduk perkara. Karena Sayyid Muhammad itu bab paling kadang ngarang tawasul. Karena beliau sebetulnya bukan urgen. Masalah tawasul bukan urgen, bukan penting. Yang mari kasus itu kan terus mengkafirkan orang lain. Sebetulnya kalau orang khilaf itu biasa lah, mulai dulu lama itu. Tapi kalau sakit cangkeman ngafirno wong liya. Sebenarnya khilaf itu biasa. Misalnya itu darah pidato penting, kalau darah nira penting itu kan khilaf kan biasa. Sing ra payu ya kudu 70. Sing payu kudu Tuhan. Tapi sing payu lah ya tainya. Akhirnya Tuhan seneng kula kok gak ngerebut pasare kan. Jadi biasa. Kalau contohnya sekian khilaf ya. Contoh khilaf itu enggak masalah. Sing mari Sayyid Muhammad juga ulama-ulama juga kok fahaka ma'alal muslimin bisyirki wa dhalal. Misalnya orang wong sing seneng sholawat siri, ya apik dhewe ibadah siri mesti luwih apik timbang ibadah. Tapi yo sing legowo, sekali-kali teko ning acarane Habib Syekh, acarane Sayyid Ali Zainal Abidin enggak masalah. Gue nunjukno nek kowe butuh syiar, Islam yo butuh syiar. Tapi kalau jodarane sholawat tuh sing syiar. Lah saiki wong-wong sing ning pojok omahe sing delik-delik sholawat arani ra ganjaran. Ning ngarepe Allah padha wae rame mek rame apa sama? Sama. Akhirnya ya kita yo susah ya opo sih nglakoni loro. Ya sirri nggih. Kulo nu kenal wali-wali sing gak gelem itu. Nggih kenal, maksudnya kenal nggih seneng. Tapi kulo ambek wong sing keramat terbuka kok Habib. Saya nggih seneng. Kulo ambek Mbah Mun Habib Lutfi nggih seneng. Kok terkenal gue si Arya apa? Islam. Ambek wong mahjub ngene iki nggih seneng. Mahjub seneng. Mboten master. Piye-piye ana kok edah wa kam min masyhurin bi barokati masturin. Anggere ana wali masyhur barokah wali mastur. Lah kok iku master ta mahjub. Karena kan satu sebenarnya mahjub. Mahjub. Oh, betul. Iki master. Master. Master sesuai terkenal. Nanti satunya mati kabeh. Iya itu masyhur. Kabeh wong alim mesti ditandingan ulama masyhur. Kula sering cerita tentang mriki, Imam Syafi'i top terakhir. Ya ono tandingane Saiban napa? Nabi Musa terkenal populer, ya ono saingane Nabi Sinten. Itu memang Allah ge senang. Umar terkenal memimpin bil adli. Ya ono wali masyhur sinten Uwais. Lagi tak boleh. Tahu jelas gak maksud. Muwabil khusus ribul fadilah. Muni sunnah Nabi. Mana ada Bu Hurairah jadi MC. Terus sambutannya Ibnu Nawawi. Terus orang tua. Tapi kayak darahnya ratunan Nabi dia gak siap apa. Iya senengnya separuh. Senengnya separuh seneng separuh biasa. Cuma ini separuh rasa seneng elek. Wong ora seneng wong Islam. Ya kalau makanya kenapa Sayyid Muhammad juga kamu jangan anggap wong perkara khilaf kan biasa. Khilafnya biasa, kecangkemane. Ngafir-ngafir nang wong lho sing mari ndadekno ulama-ulama. Cukup. Paham? Khilafnya dia. Ulama padha ngalime itu biasa. Antar habaib khilaf itu biasa. Nah, itu di Jakarta orang tahu semua. Ada kelompoknya Habib Rizik yang suka seperti itu, Jahar. Ada kelompoknya Habib Mundir Al-Musawa senengane ngaji. Ada kelompoknya Habib Lutfi senengane tarekat. Enggak masalah. Semua orang-orang soleh enggak masalah. Khilaf itu enggak. Tapi tiga beliau itu kalau ketemu saling mati enggak masalah. Aku ya khilaf itu. Tuhan seneng pidato aku ora. Orang boleh sebutan jadi suara apa? Ya enggak masalah domong itu. Aku ora tersinggung dia.
Kapan dia mengguli aku narane bab? Terus terus. Terus biasa, enggak masalah. Sama tak dudono, di mana-mana khilaf itu kualitasnya mesti mutu ya Mansur. Asal ulama itu paling. Saya itu punya kitab khilaf juga banyak, Mizan Kubro, terus Rahmatul apa? Ummah fil khilaf apa? Al-Imam. Itu punya banyak. Dan kitab khilaf itu mesti mutu gitu. Kok tidak mutu gimana? Coba sampean bisa enggak nyalakan dua pendapat ini? Sayyid Muhammad Buko itu karena tadi mengkafirkan orang banyak. Sebenarnya kalau enggak bagus. Misalnya gini. Sayyid Abdul Hasan Asyadi itu Al-Hasani. Itu gak seneng ngono wong taat ada sembunyi-sembunyi. Duka deh. Alimu di taatiku, kena taat kudu di depan umum. Piye-piye dunya wis dibagi iklanul maasi, maksiat wis pen konser dangdut nekakno masa. Wis ben ono konser selawat nekakno masa. Ben tuh pidato nang piye-piye maksiat dari segini bagus ya. Tapi model saya Abdul Haddad seneng amal sirri, ini abadu minaria, lebih jauh dari apa? Iya. Enggak masalah. Innalladzina kafaru. Terus jelas ya masalah tawassul. Niki kula terusno nggih, terusno Mas nyangkut. Niki kita Sayyid Muhammad tapi yang berbeda gara-gara orang yang mengkafirkan apa? Mengkafirkan apa? Tawassul. Niki kitab judulnya Az-Ziyarah An-Nabawiyah Baina Syariah wal Bid'iyah. Kalau mawon ya, betapa kita harus keras, harus sensitif ketika umat Islam dihukumi apa? Kafir. Summa innahu qad zahara fi mausimil haji hadzal am. Ini zaman tahun 1419. Beliau wafat itu kan tanggal 2004 ya. 2004. Kitabun asa ilal muslimin wa qaddara alaihim safahum. Iki kula waca. Di musim haji tahun ini 1419 berarti pas beliau masih sugeng itu. Kata beliau, Zoharo kitabun asa ilal muslimin wa qaddara alaihim safwahum. Wa hum fi ziyarati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Fakana akbaru idza innahum wajarhun li syu'urihim wa hum hujjatun zuwarun qasiduna wajha Allah subhanahu wa ta'ala. It yaqulu hadzal mutaaddi wong sing ngawur, sembrono sing mutaaddi ta'adda famani tada alaikum al mutaaddi sing sembrono. Inna ziyarata Rasulillah ba'da mauti mafsadatun rajihah la khairu fiha. Ziarah Nabi serana api. Kata beliau, fa'az ajana hadzal iftira'u wa ta'addi wa su'ul adab ala maqami Rasulillah. Maka kita-kita ini, maksudnya kita-kita orang baik ini kaget kok ana wong sengawur itu. Ngono kok ana wong. Lidzalika ahbabtu an usyarika fi hadhihi risalah fi difa'an maqami Rasulillah wa dzabbi anhu. Wa huwa aqallu ma yuqaddimu habib li habib wal mu'min nabi. Wa laysa huluwan mamqutan wala itra'an mazmuman wa inna ma huwa wajibun iman yun ala raqabati kulli muslimin wahid ghayurin ala ma yuhib. Kita-kita ini harus melawan orang yang membid'ahkan atau mengkafir-kafirkan orang yang ziarah Rasulullah, dan itu kewajiban setiap muslim sing muwahhid ghayur yang punya sentimen beragama. Memang kita harus keras, harus jelas. Intilaqan min qoulihi sallallahu alaihi wasallam la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min waladihi wa walidi wan nasi ajma'in. Kata Nabi kan kalian tidak iman kecuali memposisikan saya lebih kamu cintai dibanding anak kamu keluarga. Lah ini pas ziarah senang Nabi malah dihukumi kafir. Jadi pas mengekspresikan mahabbah pas dihukumi kafir. Maka kata saya Muhammad, saya harus bicara, saya harus ngomong, harus teriak. Itu ngawur sekali orang itu. Mutaaddi itu apa? Sembrono ngawur sekali. Wa ana mu'minun muwahhidun.
Kata Sayyid Muhammad, saya ini orang mukmin yang muwahhid. Asyhadu alla ilaha illallah wa Muhammadar Rasulullah. Rumangsane kene-kene tahu darani Muhammad pangeran kok maksudnya cara Jawa. Makanya beliau sampai ngulangi wa ana mukminun muwahhid asyhadu alla ilaha illallah wa Muhammadar Rasulullah. Kita ini mukmin waras. Masuk tawasul mbek Nabi ora ngarah mau sesekno Nabi dadi Tuhan. Cak ora paham-paham ngamuk ta tuan. Terus fama ada yang kusumi imami hadza law safartu qasidan ziyaratan nabiyillah. Apa gara-gara saya ziarah ke Nabi terus imanku kurang? Mergo kaya-kaya mau sesekno Nabi kaya pangeran ndi imanku sing kurang. Kau mbok ukur apa? Kau mbok timbang apa? Jadi makanya setiap orang alim harus punya ghirah ya. Ghirah tentu ekspresinya macam-macam. Ada ghirah model Sayyidina Umar, model Abu Bakar. Yang penting kita ini punya ghirah. Ghirah itu ekspresi sentimennya, ekspresi apa? Sentimen. Ya tentu kita, misalnya saya milih menunjukkan takbir ya, karena itu jujur aja kelemahan maksudnya. Jadi seorang usah tersinggung biasa wae. Ora ditudono yo ora ora. Husnudoni wong yo nyatane ora. Jadi suudon haram, husnudon ora tepat. Nah, kira ya wis ngene iki dadine. Ora suudon yo ora terus ora suudon, terus diwarai ngono. Diwarai. Karena begini ya, kalau orang tidak punya ghirah itu kacau betul. Kacaunya gini Gus, agama ini kayak formalitas. Ya sudah, kalau Allah yang Tuhan, yang penting hanya Allah. Nabi itu hanya makhluk. Itu kan sembrono. Sing ra ora Nabi makhluk itu sopo. Waktu gale gini, ini kisah nyata. Ada orang itu mondok di pondok tauhid. Ini kisah nyata, betul. Itu akhirnya orang ini tobat. Mondok di pondok tauhid. Terus penggaweannya mau ngaji tauhid toh. Alhasil singkat cerita dia sowan ke seorang kiai alim alama muttafaq alaih. Dia sembrono saja. Jarian. Sowan kiai ora sopan, padha-padha khawatir. Sange kesuwen oleh sinau tauhid komentari kiai dari padha-padha khawatir. Yakin iki. Iwak tunggale kowe saking sentimenem ning tauhid Allah iku khalik Muhammad trimo. Sing ra roh iki ya sapa? Sing ra roh iku yo. Ya, tapi kan nyifati Kanjeng Nabi mau terima makhluk apa bedane iku zaman nyifati Firaun statusnya yo makhluk. Nyifati Namrud ya statusnya makhluk. Makanya kata Sayyid Muhammad nang ngritik iki. Lah iya wong-wong niku yo mikir, ayo do sering ngaji Quran, ciri khase wong kafir. Iku nak darani Nabi iku dikomentari in hadza illa bashar. Mahada illa basyarum muslim. Mulai kelakuan ngono kok dibaleni. Baleni ya. Rungokno awas kita ora paham. Jare Sayyid Muhammad dhewe ngene. Lah ya wong-wong kok gak mikir jare ini ulama kudu nek sering maca Quran. Quran sering cerita angger wong kafir mesti ngomentari nabine. Inna illa basyar. Angger nabine dimas padha menungso manusia. Lah ya kelakuan ngono kok dibaleni. Artinya ngomentari Nabi terima manusia terima makhluk, wah kelakuannya wong kabeh. Lah yo kelakuan ngono kok. Waktu kali misalnya Gus Afif Toha Kiai terus mulai kepengen wah ya Ustaz juga manusia. Sing ra roh ku sapa? Sing ra roh iku sapa? Yo kepen to manjen tadi duwe. Zaman kira ya ora kepengen iku gawan wong duwe apa? Gawan. Utawa ngrasa duwe, jane ora duwe tenan. Nah, kita ini tidak pernah nyifati Nabi makhluk, bukan berarti Nabi tidak makhluk. Min thariqil adab kita nyifati dulu ya Rasulullah, ya Nabi Allah, ya Habib Allah. Kok amen dilingno wae. Iku makhluk, sing ra roh iku sapa? Iku waktu kali kowe darani presiden Pak Jokowi ya SBY, yo menungso tanggaku wong Solo, yo ora regani. Tetep kita darani iku presiden. Itu kan normal dalam semua hukum adab seluruh dunia itu normal. Kok ini malah dijak goblok men. Ayo ibadah Sayyid Muhammad itu. Jadi kita ini tidak akan kecelakaan kayak umatnya Nabi Isa. Terus menuhankan dia siapa? Nabi Isa. Karena kita setiap bersyahadat kan asyhadu alla ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasul. Kan karuan dan sesungguhnya Muhammad itu utusannya Allah. Enggak mungkin orang yang bilang Rasulullah kemudian memposisikan Muhammad itu Tuhan, kan tidak mungkin ngomongin Rasulullah nak diterjemahkan utusan. Utusan ya utusan, nggak mungkin sejajar dengan yang mengutus.
Kok amen delingno iki bangkune opo jajan mampu. Wong kok ngono. Nah, artinya kalau kita ngomong gini harus ada wirohnya. Artinya wiroh itu harus keras. Paham ya? Nah soal ekspresi wiroh itu bahasa saja ini bahasa Arab pasti wiroh macam ini. Tapi ilat Jawa ya, bahasa Arab itu ilat Jawa. Memang Jawa. Jawa Arab bengok sedok nih. Bang Arab mau ngomongin ketokno. Makanya ini kan penting kok. Makanya ini saya baca kitab. Saya baca kitab beliau itu sering khatam ya, terus kalau teliti. Karena kita memang butuh. Bukan karena apa-apa, memang kita butuh. Cara pandang apa ya? Cara pandang Qur'ani ya, misalnya kayak tadi. Mulai kunani kuno itu setiap rasul itu mesti dikomentari kamu itu manusia seperti kita. Lalu kalau kita memposisikan Rasulullah seperti itu, apa bedanya kita dengan orang-orang kafir? Orang mau tak gimik, dia tuh kali uang dari kiai juga manusia. Jadi misalnya kiai alim alam, juga itu yang sego. Kalau terus kau ngemantar itu, pidatonya gak ngeresang oleh itu mulai. Lu kan ngenyek, lu kan sembron. Sebener gak ngono, dia aku ngalim roh gunane duwe. Mulane digawa. Berarti kah pinter. Mergo ana barang penting digawa. Umpul ngono susah yo. Kalau dicek Senawawi Banten, mungkin sampean cek ning kitab. Ketika menafsiri amman dua qanitun ana alaihi sajida wa qaima yahdharul akhirata wa yarju rahmatar rabbi ono wong cangkem elek. Jadi sapa ulama itu hebat. Kita sering lihat ulama itu antri fi babis salatin, antri golek proposal ning depan penguasa. Tapi aku ora tahu delok penguasa antri sowan ulama. Lha iku terus piye jare ulama kok wong mulya piye nyatane antri. Nah diundang bupati ya do antri. Kon nukar kupon ya. Tapi aku gak tahu roh bupati antri iso kerja biasa Nawawi ini jadi tangan ulama di sini. Mereka ulama roh gunane duwe. Mulane direwangi. Antri. Lah Bu pejabat iku goblok ora roh gunane. Mulane ra gelem. Penak. Semua kalah. Nek kaya ngono kan ape menwayo rondo mergo kowe ora gunane. Lah rondone kok gak nglamar. Lah rondone ayo gak nglamar tuwa ora ora gunane. Toha. Ya dadi ana kiai seneng duwe aja salah. Mergo wong pinter ora gunane. Dadi wong husnudzon kuwi ya napa? Pinter ya ora duit disaid kok mulai pinter. Oke arani kedunya, nek darani kedunya ini bukti gak di mahabbah. Di mahabbah di darani pinter. Ya tak wacana. Makanya kata Syekh Muhammad, ini harus serius, kita harus melawan. Karena kita ini harus ghoyur, harus punya sentimen ala man yuhib. Orang yang mencintai Nabi harus kita bela. Makanya kata beliau, saya makanya mengarang kitab ini, kata beliau, saya akan bersuara keras untuk bela-belain orang Islam. Mosok orang Islam dihukumi kafir, pas seneng Nabi ini Allah, kekasih Allah, pas seneng darahnya kafir. Coba sampean pikir saya, Allah seneng Nabi Muhammad, berarti seneng Nabi Muhammad termasuk sifatnya Allah. Terus gue niru sifatnya Allah seneng Nabi, dihukumi kafir. Seneng gila. Lah ngono iku jenenge gak khilaf. Khilaf ku sing mutu koyo wau. Abdul Hasan Asadali beda Abdul Haddad, terus dua mazhab yang berbeda. Keren apa? Oh khilaf tenan. Sudah koyo kula terus khilafi munif. Musibah ngono. Musibah lho. Nggih. Musibah ora khilaf. Ngawur. Makanya enggak boleh khilaf itu yang mutu. Kalau mengkafir-kafirkan orang Islam coba sampean saya kangen-kangen tadi. Wes ngono ada kiase mbek tadi. Walladzina takhudhu min dunihi awliya jarene mana abuduhum illa liqarribuna ila wa'izin. Saya kan orang-orang kafir ketika ditanya, "Kenapa sih Anda menyembah Lata Uzza?" Kata mereka, "Karena tuhan-tuhan ini yang mendekatkan kita kepada Allah." Oh, berarti tuhan-tuhan ini dijadikan alat tawassul. Terus dimafhum nak ngono tawassul kelakuane. Wong kafir kok dagelan. Lata Uzza itu Tuhan gawean sing musuhe Allah. Terus dianggap barang penting ning arep. Wong karuan musuhe. Kanjeng Nabi diutus kon ngilangi pangeran-pangeran sing ngene iku. Malah saiki dinggo. Iya. Ayo dagelan ka.
Iku mah juga lagi kemen dipercaya Pak Saiful Yusuf muni iki dawuh Ibu Khofifah. Lagi sensitif kok Pak. Udah gelan lagi ngono wae, udah gelan lagi ngono wae. Ayo wong mikir, saiki wong Islam diitung Islamu mukmin. Ngerti nek Kanjeng Nabi Muhammad kekasih Allah. Berarti seneng Nabi Muhammad itu sifatnya Allah. Terus wong Islam niru Allah, seneng Nabi. Pas niru Allah, pas kok hukumi. Kafir. Itu geneman kok. Nah, Nabi Muhammad diubah. Fama ada yang kusumin mana? Ayo delok imanku. Lau safartu qasidan li Rasul. Ayo terus imanku kurang. Ayo taker. Oh, cak ora karu-karuan gitu. Fama ada. Ayo kurang imanku. Mulane wong ulama itu keras. Kudu percaya diri. Kok sithik-sithik wa alam. Duka bener, duka batin, kalau piyambak kita tak dermo alam. Terus oleh nerangno hukum iku kapan? Cara aku dari santri nempel ngertos nang alam. Wong kabeh yo ana konteke. Sesuk takok izin haram mboten yo alam. Lha kowe jarane Nabi Muhammad itu sunat mboten yo? Tak takok pisan duit penting lho ora. Wah penting langsung. Pas urusan duit kok pinter lho. Oh, jadi ini molas betul. Enak gak diwaca nak mesti kurang nih ngerasa nom gitu. Terus ngaji ilmiah. Timbun ngaji macam-macam. Kalau tentang Jogja ngaji gitu, dan dia sama. Artinya kita murid-murid. Artinya Sayyid Muhammad sudah cara terakhir wafat. Kalau bahasa halusnya intaqala ila maula sudah pindah ila maula. Dulu bahasa halusnya Nabi wafat itu intaqala ila maula. Makanya Sayyid Alim itu ya sering guyon. Habib Abdul Wafaq, Ustaz Fakih Muqaddam nanti badhe kapundhut. Ono murid ini. Jangan badhe kapundhut. Gak aku ora iso mati. Terus muridnya bantah. Tapi ini ngendikane kulo nafsu bae kok. Iku sing mati jasad. Roh iku ora iso mati, mesti dipindah. Lalu mati jenenge nyawane dicabut sono. Ora ono roh kok mati. Bocah. Lah iya mati wae, roh iku agak tahu. Mati, mergo kulir ruhu min amri rabbi. Dadi sing darani mati ku roh dicabut. Ora kok roh dipateni. Roh dicabut terus roh sowan pengira. Terus tohane jasate. Tapi nak ruhe ora mati. Wong terus ngadepi mungkar. Kadang-kadang itu bukti ilmu itu kudu ono sing ngiling. Aku ora iso mati. Hanya beliau cerita alam apa? Roh. Ini penting. Kayak ilmu-ilmu gini mungkin sampean semua kan sering ziarah Wali Songo, tapi motivasinya kan kadang macam-macam. Apa meneh sing anakno. Aja suudon nggih, dosa iki. Tapi aja bodho. Kami kan mau cerita aja suudon ya aja. Tapi kita ini secara ilmu butuh hujahnya. Ini butuh apa? Hujah. Sekarang kalau yang mujma' alaih adalah tawassulul mutawassil bi amali kata Sayyid Muhammad. Lah memangnya mutawassil itu kan punya mahabbah. Orang sampai tawassul ke Nabi berarti punya mahabbah ke Nabi. Dan mahabbah itu minal amalis soleh. Bahkan mahabbah ini yang disebut Quran walladzina amanu asyaddu hubbal lillah. Sekarang mahabbah itu fi'lun qalbi. Dan qalbun kata Allah juga sah dikatakan punya kasbu. Ma walaki yu'akhidukum bima kasabat qulubukum. Makanya Imam Bukhari ngendikan babul kasbil qalbi. Ati ku yo duwe kasbu. Makanya drengki diharamno pangeran. Ayo padahal ora ketok. Khidun yo diharamno pangeran. Padahal ora ketok. Mergo ati yo kena hisab. Mulane sampai Kanjeng Nabi dielingno pangeran Muhammad alam nasrah lakasot. Mergo ati untuk nikmat. Kok jebare dojo. Misale kados kula nggih latihan. Di murid ra jelas ngene sowan. Niku buta insirahus sodri. Lah cara kula ra jebar dadan wis ra prospek. Wong tangannya wong mukmin jebarane ora prospek. Gagah-gagah. Bremoten jigoten iki wong. Gagah ngono darane apa? Prospek. Menyak wong apa? Nah sekarang kalau orang mutawassil ini sudah punya mahabbah pada Rasul berarti dia punya amalnya sendiri. Terus kok salah ya? Itu kan berarti tawassul ya biamalihi dia punya kontribusi. Paham ya? Makanya kata Sayyid Muhammad, saya berdiri tegak untuk membela-belain orang Islam yang dihukumi bid'ah atau kafir saat ziarah. Kata beliau, kita ini mensifat rumah samu aku nak ziarah ngomong apa? Ini kata Sayyid Muhammad masih emosi. Rumah sama aku nak ziarah Nabi nyifati apa? Terus arani dia pengira.
muqtaqidan annahu abdullah wa rasuluhu alladzi arsalahu li hidayatil bashar dawe Sayyid Muhammad wa annahu akbar risalah wa ballaghul amanah wa jata fi sabilillah hatta atau yakin fantaqala ila rafiqil a'la ba'da man tarakana alal mahajjatil bayda lailuha kana rihala yaziru anha illa rumah sama aku nak ziarah matur ropo mbek pangeran aku matur iki kekasih jenengan pun nyampekno amanah jenengan nyampekno risalah jenengan ora tahu ana wong Islam kok ziarah nabi darani iki pengen itu bukan haram burutmu itu cara Jawa bukan haram apaan itu makanya ini apa memang kalau seperti ini harus keras ini enggak termasuk wilayah ikhtilaf wa aimatin apa sing darani ziarah apik ya ulama sing darani elek ya ulama wis ikhtilaf ulama rahmah ora khilaf tukaran gitu iki ora khilaf jenenge apa tukaran sembrono. Lan ya ana wong kucing kowe aja garan iki kelak ora iku hasud ngono. Wong laris jadi gedhi iki. Ya dadi ana wong kok gara cocok kowe ora khilaf iki apa? Hasud. Hasud iku ya andalane. Mun kula terusna. Innal ladina satuna kafaru kang kafir sapa ladina law annalahum ay law sabata. Diparil ana. Annalahum law sabata apa annalahum. Semaring ngel wong ana sabata apa. Lau anna lahum diparel sak temene iku kedhe wong kafir apa ma perkara fil ardi kang dalem bumi jaman halis kal. Pokoke kiai mas saya sareng kula anut mawon kaya mah iku cuma anane iso apa padahal ora fa'il napa? Ora fa'il. Kula nate bantah-bantahan mbek santrine Mbak Fadl. Kula kan model santri sareng. Pas niku kula Gus Sobut. Nah cara santri sareng kan inna fid dari zaitan sak temene ing dalem omah zaitan sapa zaid. Kadang ono zaid, kadang sapa zaid. Nah, tapi nak murid-murid Fadl ora oleh. Sopo fa'il kondi. Ku ora fi'il kok ono. Lah untunge sing makili pas niku kula mbek Gusti guyu tok. Guyu ya guyu. Tapi kula cek digugah terus fa'ile kang guyu. Aku guyu tok. Wis ngene ku ora penting, penting Pak. Ya keliru sing ora paham. Ajane aku bebantang ngene Gus, tapi ngono wong sepuh. Lah apa nak apa iku mesti fa'il sing muni nek iku fa'il sapa? Tapi kok tangkem elek kadang. Aku kadang-kadang ngindari tangkem elek. Tapi nak nggo kalimatul haq wis tak rewangi tangkem elek. Nak nggo kalimatul aku ngadepi wong sing ngafirno wong napa? Islam. Nabi ora tau misoi kan, tapi nak demi kalimatul haq akhire misah. Nabi Ibrahim iku mecahi berhala, ketuane ora. Dari wong kafir-kafir. Semudah sapa iki? Ya bal fa'alahu kabiruhum fasaluhum ingkanu. Ya takok wis nggo pedhel, ora kok pedhel. Cangkemmu iki. Wong karuan brolok kon. Aku tekem takok. Karuan brolok kok. Dari Nabi ufil lakum. Wa lima tak. Aku tekem takok. Wong karuan brolok kok sembah. Jadi wong itu kudu terkontrol lesane nak ngomong barang-barang hadun nafsi nak demi pangeran itu kudu tegak. Nabi Ibrahim kan utekem di umbrolo kon. Nah kok. Nabi Ibrahim lha utekem di karon umbrolo kok sembah. Ane ufil lakum wa lima ta'buduna min dun. Kowe jual mbok sembah ya. Jual. Ufil niku. Ngene kok janut kula miso desa anak. Kanjeng Nabi lamun kaku ati nggih ngoten, tapi aja darani misal. Nah Nabi ora iso darani misal. Kanjeng Nabi nate ngendikan, "Cung, lesanem iku jaga." Mergo lesan iku nek ora mbok jaga marai mlebu neraka. Lah pikirane sahabat zaman iku mlebu neraka mergo zina, maling. Mosok salah ngomong wae kok mlebu neraka. Akhire takok, "Ya Rasulullah, mosok gara-gara ngomong yang mlebu neraka." Nabi dhewe sakilat ka umum. Cek siale mbok ndek anakku. Wong ora paham. Maksudnya sakilat tak umum. Cek siale mbok ndek anak wae kok kaya kowe. Wal yakubun nasu ni wal yakubun nasan ke alaman akhirim ala apa? Tak terusnya terus ilah khaso itu alsinati. Jadi ora ana wong mlebu neraka kecuali mergo hasil lesane. Tak terusin. Alhasil Nabi yo akeh wae mlebu neraka mergo lesane. Dadi Nabi ora dipahami kadang ya duka. Mereka diterangno mosok Nabi gara-gara ngono kok mlebu. Jare Nabi dawuh sakilaga umum cek siale anak mbokmu. Lah ya mbokmu cek siale dhe anak kok kowe. Wong ora pahaman. Bahasa Arab kok sakilaga umum terus wal yakub guna tak terus iku ilah haso itu napa
al-sinati. Makanya Sayyid Muhammad itu hebat. Jadi beliau itu tersiksa. Coba Kiai Mansur dengan penggali. Andaikan zaman itu orang-orang haji seluruh dunia dibanjiri kitab-kitab yang kayak seperti itu. Terus mereka saling mengkafirkan setelah pulang kayak apa? Di barokah kitab Sayyid Muhammad ini ada tandingan hak sehingga mereka mikir. Coba andaikan Sayyid Muhammad atau yang seperti beliau gak nandingi itu kan pikir, iya ya ternyata tawasul kelakuannya wong kafir. Wah keliru berarti aswajen. Terus gak ada yang ngomong kan, paham ya? Gak ada yang menjelaskan. Kayak apa? Utawa ada kitab itu terang kayak pulau, tunggu simpen, gak kok kerdus. Bareng dikerokoti tikus kerdusnya lagi, lagi ada kitab pun. Celoko kan? Kitab kena kowe itu celoko. Iya. Lu kitab pun deposito era ono, mereka aktif, no? Nah, tapi kok iso nyalam, kono iso gede ra iso. Wah, sembrono. Repot. Ajane aku yakin santri asline ra seneng maca Quran. Cuma itu sing gampang. Ya kan akhirnya mileseng. Jangan kesan rekik. Ya jadi akhirnya Sayyid Muhammad itu ngarang yang setima itu banyak sekali. Malah masyhur itu Az-Ziyarah An-Nabawiyah itu. Beliau marah besar. Ketika ada karangan beredar dari hujat bahwa ziarah Nabi itu salah, terus beliau marah besar. Bagaimana mungkin mencintai orang yang dicintai Allah itu salah? Sama saya pikir mawon, Nabi berstatus ahabbahullah, Allah mencintai Nabi. Kemudian orang Islam mencintai Nabi, berarti kan mirip apa yang dilakukan Allah. Kok terus salah? Mau dipadakno pe wong kafir dhisik utawasul belata. Wah madakno wane lho. Aneh gak madakno. Wah, ora ono hubungane blas. Wes kacau. Ini sembah-sembah uning-uning. Lah kita kemelek pantes. Dan aku ya pantes ya pas. Lau anna lahum ma fil ardi jama' halis kabani wa mislaulan lau anna mislahum. Umpama sepadane iku ya wae wong kafir, liyaf dadu supaya gawe tebusan sapa kufar bihi lan ma fil ardi. Min ada dia min kiamat saking siksa dina kiamat. Umpama tenan wong kafir duwe donya sak isine wis sak lipatane wa mislahu mau cara bahasa saiki napa sak lipatane napa sak lipatane terus go nebus sangka dekne entuk jatah siksa dina kiamat matuku bila mengko ora iso den tampa apa kabeh minum saking kufar matuku bila mengko ora den tampa apa minum tapi mboten nah niki gadah fa'il gadah naibul fa'il matuku bila mengko ora ditampa apa mafil ardi napa jami'an minum saking kufar. Walau nang tetep gede kufar ada bentuk seksual alimun kang larang. Yuri tuna ngarepno sapa kufar. Ya taman nang nanti kese arep sapa kufar ayah cinta metu. Ayo rujuke kudu ning kufar. Iki jelas iki rujuke kudu ning kufar. Yuri tuna ngarepno sapa kufar. Ayah cinta metu sapa kufar minan. Lawamahum lan ora ana sapa kufar iku dikhorijina min. Wong karuan konteke wong kafir kok saiki jare ora ana metu kon neraka. Digo wong napa Islam barang ra padha kok di padha. Dadi wis ngawur tenan. Mulane Yazid Al-Fakir Jabir ngamuk tenan. Bareng Jabir bin Abi dibantah tabiin. Lah ya wong ayat iku wong kafir kok wong Islam kok lebok. Lho ora mlebu kok lebok. Oh, cocok kebok. Untung ora iso misah Jawa. Ora iso misah Jawa. Oh, cocok jancuk. Misal ana loro, ana misal iku gawan mantel, ana misal wiridan. Nah wong belah misal wis wiridan. Wong belah ketemu kancane, kakekne ra to ketok. Oh wis ora krono gedeng, kancane akrab. Wah, kakekne ra to apa? Kang Jawa Timur, ora tau ketemu kancane kedua. Cek urip ta kok. Ngono ku ra sinis yo. Wis wiridan. Wong Jawa Timur sing seneng wayah-wayah, anak piro wis ra usum takok anak piro. Saiki usume takok bojo. Dari ra usum dari takok anak piro. Ha iku kan wiridan, dadi ora niat tengah ya wis. Wis ngono. Nane bisa wong belah kok jebel kok wis. Kategorine wis wiridan. Ketemu kanca akrab ngono. Ngono wis kulino. Ambek iki karena dibelah pikir segoro. Mulane kula nak misah iku aja kaya misahmu beda, iku dadi. Ayyak rujulina.
Yen ayyakhruju minan nar. Orang kafir itu berharap, orang kafir pokoke fa'ile wong kudu kufar ya. Fa'ile wong kafir. Wong kafir itu berharap ayyakhruju minan la wa ma hum ora ana utahe kufar iku bi kharijina minha. Wong kafir ya. Wong apa? Wong kafir. Tapi jare wong khawarij iki gue mlebokno wong mukmin. Jadi ayat-ayat tentang wong kafir digodali korbane wong mukmin. Ya kacau. Wes kacau. Barang ra padha kok di pada-pada. Masyaallah, ya kok ana goblok. Lutune tabiin, mulane kula ngelingno wae kados awal kula ngaji. Nak ra alim aja geman dalil Quran se, kecuali mubalek kebutuhan kuwi. Piye-piye Quran ku wujuhin. Nah wujuhin terus mbok dalil lho, jebule ayat iku tentang wong napa? Kafir. Saiki kula nu gadah kitab tentang ya tentu min abwabil mutafarriqah. Dari sekian bab, di mana nyatanya Mang Tabi'in itu keminter. Berkali-kali saya menemukan teks di mana Tabi'in itu bantah sahabat. Dan lucunya selalu dalil Quran. Ya tentu, nah sahabat sih rata-rata hampir semuanya alim bisa jawab. Tapi itu kan cerminan. Betapa zaman Tabi'in Quran dinggo dalili terus korban yang wong Islam. Pemenang sa'i. Untuk maksudku paham ya? Itu kan coba tabiin bar sahabat tak cek parek mek Kanjeng Nabi. Iku wae ono periode wong-wong keminter sing sing dalil Quran terus dadi mazhab. Dadi mazhab enggak ada syafaat itu. Dari sapa ono wong metu kon neraka terus dalil wa ma hum bi kharijina. Coba. Zaman tabiin. Wes tak pok. Ya tepaan ya di Al-Faqih nasibe apik dene iso konfirmasi mbek Jabir bin Abdullah. Tapi kok ono sing ra nurut. Gak tak nojab, Quran era ngono. Dadi cek ngono. Iya gitu. Jadi mau kenangan Yazid Al-Fakir semuanya akhirnya taslim sama Jabir. Layak bisa ala Rasulillah. Kecuali minna rajulun apa? Wah, ono sing tetep bali lho. Coba. Kan aku ngomong panjang lebar. Ngomong keras sekali masalah itu. Ini kalau suwon ya, saya serap bakat itu rasa kecangkem. Ini saya dalil ya, mau nggak? Katakan apa? Itu mesti bener ya. Terus, mau mahirama weroh, masa mubalek. Ada dalil semua apa? Jelimet. Pemenang Allah ngendikan wa ukhoru mutasyabih. Ada ayat-ayat yang mutasyabih. Iku awas dawuh fa amal ladina fi qulubihim zaygun fa yattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha al-fitnati wa ibtigha. Artinya Allah ngakoni. Allah nu ngakoni ke Mansur bahwa Quran iku ana sing mutasyabih. Sing goleki mutasyabihat wong sing fi qulubihim zaygun. Lha iku wong zaygun kok senengane dalil Quran. Iku yo sekarang coba yang jadi korban khawarij berapa juta umat Islam. Sing digo dalil yo kok sing digo ngafirno yo ayat Quran. Piye gitu. Ayat Quran kebanggaan wong Islam dengan ayat Quran wong Islam dikafir. Oke, iso nalar. Dibalen tak baleni malih. Quran kebanggaan wong Islam. Terus dengan ayat Quran wong Islam di kan paradoks ini. Wes ngeri. Waktu kali ini Kanjeng Nabi itu sangat-sangat mencintai umatnya sampai apa wafatnya ngedikan umat. Saiki banyak kelompok dengan hadis Nabi, dengan sunnah Nabi membenci umat yang sangat dicintai. Nabi dalile kola Rasulullah. Umat itu disenengi Nabi. Saiki gedingi mergo dalile. Subhanallah. Kula balen malih. Umat ini kan sangat-sangat dicintai Nabi sampai Nabi badhe wafat ngedikan umat itu. Saiki akeh wong sing memisahkan Nabi dengan umatnya liwat dalil kola Rasul. Piye? Cara Nabi pirsa lha yo umatku sing tak sayang. Saiki mbok duwe aku. Sembrono to. Yo Nabi kok mbok duwe aku. Oh, cok ora karo-karuan. Wis masalah kula tetep keras. Ra iso ulama harus keras. Cuma kerasnya ulama karena ya harus punya tradisi ulama. Mencontohkan maroje, ya mencontohkan apa? Maroje. Kulo seneng kados kitab-kitab sing kados Sayyid Abi Bakar Satoi Anatul Talib. Itu enggak pernah kitab 4 jilid, 4 juz ya anak. Semua itu mengutip intaha tuhfa, intaha irsyad, intaha ubah. Itu betapa alim. Padahal dia seorang Sayyid alim. Itu setiap sekian makalah itu mesti intaha tuhfa. Kadang ngendikan intaha bitasarruf, intaha bilafzi. Artinya beliau akademisi sekali. Kalau mau mengutip ya harus menyebut maroje. Itu tradisi kampus ada maroje itu kuno dulu, lama dulu lebih detail. Ulama dulu zaman dulu kitab anak contoh gampang.
Kamu mesti punya dan mesti bingung. Mesti bingung. Dan kan bingung no. Muga ora ono ya anak ya tak kebal apa minangku. Gayane tok ning meja kok muin tok, tapi ning kamare ono. Wah, ora ngruwung iso ngorek muin tanpa anak mbah. Gayane tok pas ning meja gowo. Muin tok. Wah, engkak wong apa? Wong kula mulang teng Kudus muin dibetoki anak. Ya timbang entek. Aduk jujur no. Aneh-aneh. Ayo saiki sing maca muin tok tambahi anak-anak bener lho. Tak kei duweke yo pira tak kei. Tapi gak tau ngambil anak blas lho. Yo ora ning kamar. Tahu. Ora melengkar kabeh. Ben roh raine. Nah ibu-ibu akeh lho. Akeh lho. Sing ora go muin tok pamane lane akeh. Tapi durunge. Nah, kula nate ro ismu ning Anwar yo tetep sinau ya. Mboten anak tok termasuk karangan itu Sayyid Alawi bin Ahmad Asegaf. Apa? Tarsih you know? Tarsihul Mustafidin. Ya Tarsih ya? Tarsih. Nah, itu kan bagus. Tarsih juga sama. Enggak pernah beliau enggak ngutip. Sampai anak punya kaidah. Jika menganalisis mu'in. Makanya ya anak nyalano mu'in ya tenang aja. Mungkin anak nyalano berdasar kitab Ibnu Hajar. Naik kelas. Sing aran ini murid Ibnu Hajar Al-Haitam. Kok ya anak lagi ra cocok ambek iki salah. Hukum iki salah sing bener ngene. Kama fitu fa li sayyihi bar. Naik kelas. Nyalano muin nganggo alat. Mande nyalano takbir muin gampang. Mestine takbir ngene-ngene kama fitu fa. Kutufa iku indukane kita muin. Muin iso ngalim ngono murid Ibnu Hajar Al-Haitam. Kitab Ibnu Hajar paling top Tuhfatul Mukhtar. Kulo ge kadang tak sinau. Lan kula maca muin pede nek mana sing ngrungokno kowe wae. Pede. Cara beroka aku maca jero iso. Wes kadung ahli no. Bali ngawur bali tenan pokoke seru apa? Makanya kalau lah itu bagus. Saya itu heran. Bahkan I'anah itu saking telitinya saya Abi Bakar Sato. Kalau mengutip di maknawi ditulis intaha bitasarruf. Maknanya takbir ini sudah saya ubah. Tasarruf maknanya dirubah. Maknanya darani sorof tasrif ilmu ubahan. Karena sorof yang suruh nasron bahwa nasir unsur. Berarti kan dirubah. Rubah-rubah. Maknanya darani watasrifir ria angin kolor kok kidul diwolak-walik. Maknanya sorof itu ilmu molak-malik. Maknanya darani sorof tasrif. Iya akhirnya kualik tenang. Nah itu kalau I'anah sedang mengutip Tuhfah misalnya, kok beliau ingin ringkas intaha gimana atau intaha bit tasawuf. Kalau mengutip Ainul Lafzi disebut intaha bilafzi. Intaha bilafzi kadang disebut intaha bi hurufi. Itu dulu pernah saya teliti. Saya ketika Rois itu pernah teliti. Tak cek ning kitab Hindu. Tenang dulu ketika bi hurufi yo persis. Tapi ketika intaha bi maknahu ya sakar dhewe dengan mbayan. Mana nih pokoknya ngomong jarang Jawa pokoknya wah kena pokoknya repot. Tapi artinya apa? Itu betapa ulama dulu punya tradisi detail. Ini yang penting kan punya tradisi detail. Orang kok tradisi nang pidato wapur bos ngomong ae. Mbok foto. Sakit tuh aja. Masih tuh ada Agus. Lu nak itu ganjaran lho. Maka itu malah rokok, wong orang juga kodok kodar. Jadi ulama dulu itu detail. Lah kok enggak gimana gitu? Mazhab itu kan begini, contoh gampang mu'in. Syarat sahnya Jumat itu kan syarat sah, ada syarat boleh, ada syarat wajib. Beneran kok ndin-ndin yo bingung. Seperti santri itu kan sah Jumatan tapi tidak mengesahkan Jumatan. Yang mengesahkan Jumatan itu mustautil. Macam-macam lah ngendikane ndin. Oh, kemudian ada ulama, kalau orang itu nggak sampai 40 gimana? Sholat Jumat atau sholat Zuhur? Katamu ini sholat Zuhur, ya sholat Zuhur nggak memenuhi kuota. Tapi ada ulama yang mengatakan ya enggak tetap sholat Jumatan. Mau latihan di masjid kok langsung 40. Anaknya 20 yo jalan. Saya punya pengalaman, ini kisah nyata. Saya punya teman hidup di pedalaman Kalimantan. Di sini malah ilegal lobby, bicara pemerintah malah ilegal lobby. Cara ini ya orang di Boris kini pengiran. Zaman dhisik. Ya melarat
Ya melarat rapati pinter sekolah atau bukan. Tapi barokah dek iso murid-murid Islam ning Dayak. Kowe sing pinter kadang mun tak entuk peti ngono. Mulane kula nu takzim mergo dia dene nggih masjid ning. Ini cerita kula, riyen den pun nyurati kula, Gus, kula niku teng pedalaman Kalimantan nang hutan. Tiange mok 20 sing gelem salat. Niku salat Jumat apa salat duhur. Nak jari kitab-kitab fikih Syafi'iyah ya salat duhur, mergo ora 40. Tiang-tiang mboten purun, Jumat-Jumat kok duhuran. Dia masuk akal. Jumat-Jumat kok duhuran. Terus gelem. Akhire ya Jumat-Jumat. Nah ono tiang protes yo kadang yo ning kono niku alumni pedotan akeh. Ya ono alumni sarang, alumni Regoyo sing alumni macam-macam. Ngono yo mondok ra tamat terus melok. Wis pokoke kono iku. Ora sanawi pedhot terus urip bareng-bareng koalisi ning kono. Tapi wong nak saleh Gus. Mulane kula niku mulan jogeman ngenyek pedotan santri jogeman. Kualat. Ora tamat lho gawane santri. Nek gak gawe masjid, gak gawe musala yo tersiksa. Mane kula niku mulai santri pedotan penting. Nara pedotan malah jadi mubalek. Terus entuk. Kono pedotan malah gemu asis gawe masjid. Orang untuk salam template kok gawe masjid, gawe masjid. Lo keren ta ora? Ora usah jero-jero. Lu tanglet kula. Sampai saat ini tidak nyai, so aku nyai tak wani nih, ngono jenengannya. Jadi mau dia nih nyai mau isane imam itu, agar ono hukum tak apa. Mana saya kau nak hati, hukum tak apa. Mana kulo nu alhamdulillah, kulo nu jadi rujukan mereka yang bingung-bingung. Nah itu kan saya butuh referensi. Ternyata kitab, ya tadi ada kitab Iana, ada kitab Tarsihul Mustafidin. Itu beliau kan sering berseberangan dengan Tarsih biasa. Oh biasa ngeritik mungkin. Wah kalau itu terlalu berat. Umat itu rasa ngono. Kok fiwarototil halak rusak umat itu kayak gampang. Misalnya gini. Coba misalnya sampai praktek. Tentu kita hormat sama mungkin sangat-sangat hormat. Tapi ada kaul-kaul di mungkin yang tidak mungkin kita ikuti dalam konteks Indonesia. Saya ulang lagi dalam konteks Indonesia. Misalnya zakat. Zakat itu harus berupa beras, harus berupa. Tapi Abu Hanifah bilang boleh pakai dinar. Macam-macam. Oh itu kalau Sarah relatif stabil karena beliau menangi zaman yang berubah macam-macam. Kata beliau malah ngendikan gini, buat dinar anfaulil mustahib. Justru duit gue oke. Kadang wong butuh duit. Ya misalnya zakat amen untuk beras saya. Endi gue belanja endi. Aku pengine belanja kok amen untuk beras. Oh sabsik banget. Ini cerita tahadus bin Nikmah. Saya mulai miskin zaman merantau di Jogja, itu oleh bertiru. Aku zaman melarat itu urung tahu zakat gak nganggo duit. Saya itu masih menangi. Pertama kuat itu zakat 3 kilo. Kalau benar 3,5 kilo. Ini kurang pas-pasan. 2,5 kilo sembrono bal ora oleh. Kalau pertama zakat ya 3 kilo. Sakniki 5 kilo. Niku mesti tak kayak duit. Kalau cek menangi man. Pertama keluar kelar itu kayak 10.000. Terus muda 20.000. Sakniki minimal 50. Mergo kula bayangno. Intikal jadi duit itu intikal Hanafi kok gak ngergani Imam Syafi'i. Mboten ngergani Imam Syafi'i. Lah ya kula balen. Nak tak konversi jadi duit kok gak ngergani Imam Syafi'i. Tapi nak beras tok aku roh wong kadang butuh iku blonjo, mergo beras wis duwe akeh. Beras wis duwe. Niki ada dia kalau Mbah Imam Syafi'i kalau tepanut jenengan tapi realistis. Mergo wong butuh blonjo barang akhire beras kan duwe. Nganti saiki. Alhamdulillah. Jadi cara Abu Hanifah ngerti aku ya oke. Cara Imam Syafi'i pirsa aku ora anggap cah bali lho. Mungkin apa kan konversi duit piye cara Imam Syafi'i ora oleh. Itu berat. Jadi sing oleh dikonversi kamu zakat tijarah iku oleh dirupakno duit. Lah nek ora duit repot, misale tijarah paku. Ora paku. Ora apa zakatno. Zakat kudu komale. Mal sing didagangno, lan nek dagang kene paku. Iya nek trimo paku gak terblok. Uang dagang apa? Terblok. Zakat kudu nganggo ain male. Terus masukir kok kaya apa? Terblok. Kowe wong mikir. Aku cek lumayan Gus, kena digopo ta opo? Terblok. Mulane wong ngaji dadi lah cara kula I'anah dan Tarsih itu menolong.
Karena beliau mesti bikin alternatif, bikin apa? Alternatif. Apalagi Tarsa ya, yang itu kan yang ngarang itu 1300 berapa. Ini gue gimana? Perempuan modern 1300 berapa. Beliau menangi foto HP, menangi telegram. Jadi beliau ketika Mu'in cerita, jangan hadiri walimah yang ada haram. Maksud contohnya haram itu kan kasurah, apa? Surah gambar. Nggih. Beliau menerangkan surah yang musma' alaih haram itu Dzatil Atsad. Itu karangannya Habib Alawi bin Ahmad bin Abdurrahman Asghar. Itu kan termasuk Khotimatul Muhaqqiqin. Dulu angkatan itu yang alim kan, kalau di Mekah ada Sayyid Abi Bakar siapa? Syato, terus ada Sayyid Zaini Dahlan. Kalau di Yaman ya ada Sayyid siapa itu? Alawi bin Ahmad. Nah ini Jawa nak kue ora trimo sama mas. Ono masalah. Sawangane kok gak trimo. Lah wong Jawa orang alim bangun itu. Saya Abi Bakar Syato di murid Syekh Mahfud Termas. Syekh Mahfud Termas di murid Basim. Asy'ari Basim di murid Bakarim, terus Bakarim di murid Mbah Mun. Nah, sangat tembus bener banget. Setelah liwat misalnya Mbah Mun, Mbah Jiber, Mbah Fakih Mas Kumambang, Mbah Mahfud, terus Sohibul I'ana atau Mbah Mun, Mbah Karim, Mbah Hasim, Mbah Mahfud, terus Sohibul I'ana. Itu keren, sangat tembus keren. Jos, kenapa? Enggak ada yang meragukan. Jos, pokoknya bab sanat itu. Jos. Mau modal nih mobil. Gak penting, alim gak penting. Aja hukum. Mobil. Aku mau ijazah itu semua. Tes. Nah itu menaik. Ketika sama cek nanti ya di bab, kalau nggak salah itu di bab 5 karena bagaimana hukumnya mendatangi walimatul kursi. Kalau nggak ada haram kan wajib datang. Di situ ada contoh di Mu'in, contoh haram itu misalnya ada surah. Itu beliau mentafsir gini, itu kelihatan kalau orang sekarang. Surah yang Dzatil Atsad itu mutafaq alaih haram. Kayak wayang tengul terus apa? Recol. Karena dulu itu masyhur, Kalijogo itu punya wayang tengul. Kalijogo kan mantan preman, udah tahu begal itu Sunan Bonang. Saking keramate gurune wis dadi wali. Ya sing siapa? Sunan Ahmad Yakin, Ainul Yakin itu kan haram. Debat dua orang, sing sitok. Itu ora tau ngaji mungkin dong manjen. Haram, halal. Karena dipakai dakwah. Terus sama Sunan Bonang karena sebagai gurunya sendiri setengah-tengah wayang kulit. Kulit itu kan kecepit. Jadi uang nak kegiles kan mati. Artinya surah Dzatil Atsad yang mutafaq alaih haram kan diparil pantese iku iso urip mergo utuh. Ya tengol. Lan kula nate roh tenan Gus gak jari. Ada seorang kiai alim dia di lemari king Jepara. Gambar niku lho gimana apa itu? Sing mangan cacing. Gak sing mangan cacing nek wayahe petani rendem. Kuntul. Tapi timbul Gus, gambare iku timbul. Lah kuntul kan gulune kan tuwa. Iku wedi nak haram. Iku kon ngetok pas gulune. Ya ditata to pas gulune iki mati gitu. Yes mati. Tapi ya terus bedel itu Nah ini kisah nyata. Ternyata di kitab Tarseh tadi yang karangannya Sayyid Alawi bin Ahmad tadi. Itu memang ada keterangannya. Surah Dzatil Atsad itu haram kecuali maktu ar-roksi atau kamu apakan lah kira-kira pengandiannya itu mati. Akhirnya era wayang tengul di pelindes truk jadi wayang kulit. Ya, nak tipis kan? Ya mati tipis. Ya nak wayang tengul kan fisik. Ya, terus nak neng lemari gambar timbul diketok apa? Guna. Sikil rong mati ya. Oke ya, itu karangannya Sayyid Alawi. Makanya Habib sekali alim ya alamah betul. Nah itu terus-terusannya gini tuh. Wa amma suratul an al musamma al an di telegraf. Jadi oleh nulis pakai Arab. Jadi beliau gak menangi foto selfie koyo. Tapi di situ al musamma al an di telegraf. Jadi beliau menangi loh. Kalau 1300 kan sekarang baru 1100 berapa? Gimana sih? 300 Hijriah. Sekarang kan baru 1400. Kan baru 100 tahun. 100 tahun itu kalau orang-orang terpelajar dulu menonton. Oh, sudah ada sekali.
Oh sangat ada sudah. Karena kalau ulama kan pasti orangnya internasional, pasti global. Ulama masuk gula tetap global tetap orang-orang gitu. Sampai saya gitu loh. Buhyatul Mustadzidin kan dikarang Habib Al-Masyuri itu, Abdurrahman Al-Masyuri. Itu kan teman akrabnya Habib yang di mana itu? Betawi. Itu di Buhya itu ada wa amma ardu Betawi. Bukan Betawi yang disebut di Jawa itu wa amma ardi Betawi min ardi Jawa. Tapi Betawi dulu yang disebut wa amma ardu Betawi min ardi Jawa. Artinya apa? Beliau orang Yaman era itu sudah mengglobal karena punya teman dari Betawi. Oh, ulama teman global. Coba sekarang Basim zaman itu orang pesawat dia semua ndak Mekah. Wah, yang berhasil ulama itu mesti wis apa? Mengglobal. Itu ada telegram. Tapi anehnya beliau itu ya tadi. Rata-rata Habib kan sudah alim, memang tahu si alim kan. Kata beliau mestine nak delok hasilnya itu persis mestine itu ya. Tapi wali hadil ummah saatun wa fusah tapi umat iki rapopo jembar wae. Akal iku ya. Umat iki gak apa-apa jembar. Misalnya haram itu pornografi ya maksudnya. Misalnya ada orang menggemar Pak Toha dia pidato di foto cepret-cepret itu apa? Kayak nak foto penyanyi dangdut ya benar haram. Artinya kita tidak bisa, nggak butuh ulama modern karena nanti yang ada komen tentang apa? Telegram. Tulisannya di Telegram, saya tidak tahu apa bahasanya orang Yaman seperti itu. Kalau kita mulai dulu kan bilang itu foto. Ya kita kan tidak penting lah tahu itu, nggak penting-penting itu. Beliau ngendikan tentang apa? Telegram. Serokok, kok itu komentari. Ada yang bahasakan timbak, ada dukhon al-ana macam-macam. Yang hebat itu kopi. Kopi itu ada orang alim bilang, ini mati dunia itu telur. Nomor 3 ngopi, wah kita bodoh. Sebenarnya kamu di bola tak usah. Jadi ulama itu benar-benar lucu-lucu. Kadang mau apa nama? Kopi nadaran ini bun, ya syahwah, bahwa al-buniyah, no? Al-buniyah. Ini cerita ya, jadi itu kan pentingnya ulama. Karena kalau nggak ada ulama modern kayak Sayyid Muhammad, kemudian yang datang hanya tadi, yang anti apa? Ziarah. Kamu nyari ziarah itu kesulitan di kitab-kitab dulu, karena kitab-kitab dulu itu orang masih murni, belum ada Wahabi, belum ada apa. Jadi ulama dulu nggak beban komentari. Malam ya zurni fakot jafani itu misalnya nyuwun sewu di komentari hadis itu enggak beban, dikira kan orang sudah bersih hatinya. Saking bersihnya wong ziarah Nabi ora perlu hadis apa kok golek-golekno hadis. Kula ulang malih. Kalau ada ulama dulu mendhaifkan hadis manzaroni dan sebagainya itu bukan terus enggak suka ziarah, pikirannya orang dulu itu wong karuan ziarah Nabi ada butuh hadis, butuh dalem barang apik kok butuh ngene. Karena orang masih bersih. Kena wong ra bener-bener udah bawa alat. Wabeh dalil nang ziarah iku. Yang barang apik kok dalil. Dalil-dalil. Paham? Sesuai kayak ngaji Jalalain terus dalil endi? Ya ana dalil Nabi kok ngaji Imam Suyuti. Entekane Imam Suyuti lagi. Endi hadis enak Nabi ngongkon-ngongkon ngaji tafsir Jalalain. Sesuai karu-karuan tuh. Yuriduna ayyakhruju minan nar wa ma hum bi kharijin. Wala gum lan tetep kedhe kufar, ya kudu kufar neh. Ada bunte siksa mukimun kang apa suwe aida imun tegese ingkang suwe. Wasari